Gharduq maqtsaevler nae ngamaf-anr ghawqshaq gaq-eu ngamaf Sanqpaq Miqyaer-awr, nawq-eu tsawrmyanr jaceuq-eu ma. Miqyaer-awr, nawq-eu tsawrmyanr taf-aer muiqdzaeq-eu tsawrmyanr tiqmyanr-iq maqya. Nawr taf-aer huiq-eu Miqyaer nuighaq maqjawr-a. Nawr lof-aer dur-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Miqyaer-or, ngamaf guiqlanq pyeuf-eu tsawrhaq pyeuf-eu, nawq-eu zaq ngamaf-anr bipyeuf naeqlaf-eu mirnae, nawq-eu gaq-eu jeq ngamaf-anr bifnaeq laf-eu mirnae, Miqyaer-or, ngamaf guiqlanq pyeuf-eu tsawrhaq ma. Aqgar ngamaf nawq-eu maeqshi jawrluf-eu yawqghaq navluf-anr noeqtmq-eu jeq nawq-eu lafkhoer jav luf-eu khoer ngeur dzaeq ngeur dzaeq-aer binyaf lar-awr, nawq-anr jan ngeur dzaeq ngeur dzaeq-aer siqnya larni, Miqyaer-or, nawr ngamaf-anr caevdov-eu gar mrnaeq laf lawq. Iqnan zawr-eu aryaq keuv ngamaf nawq-anr car-awr ya jaceuq-eu maqaer, yaerbof yaerdawq ya dzaw-eu maqaer, yawqjeq navluf yawqyaq navluf-eu khoertav yawshawr saflar ngamaf-anr caevdov nae siqnya. Aqmeq. Yeqsur Kali tsawrmyanr-anr guiqlanq shar-eu ma. Guiqlanq pyeuf-eu tsawrhaq-aer maqcar tae jeq lar ma. Guiqlanq pyeuf-eu tsawrhaq, tsawrjawr nae aerkhawf ni-eu lof-aer maqtser. Iqbax zaq-eu garma maqyawf-eu ghaq, aqyawf jav-eu tsawrhaq nuidov maqdui-a. Guiqlanq pyeuf-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq zanrdawq lawqtaq tsaev-awr, uqcif nanrgawr maqtsaev le-iq, Miqyaer-euq zanrdawq dartiq pyeuf-eu mae. Guiqlanq pyeuf-eu tsawrhaq, lawrgawv gawrkawr taq-eu arbawr lof-aer, aqyawf aqdaef aqsiq le-awr, aqkaq khawf ghofler-eu maqbaw-a. Aqyawf aquiq aqsiq iqbax sanqpaq-eu mae. Aqcawq aqcawq tsawrjawr-aq, yawdaef-eu daefzir maqkuiq lof-aer dur-awr, jawrlaer nae yadi pov jawr-aer-eu mae. Aqcawq saflar nae yawmuiq-aer maqsaq nya. Guiqlanq pyeuf-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq zanrdawq laqkhaq caer-awr, uqcif nanrgawr maqtsaev le-iq, Miqyaer-euq zanrdawq dartiq pyeuf-eu mae. Guiqlanq pyeuf-eu tsawrhaq, lawrgawv gawrkawr taq-eu arbawr lof-aer, aqyawf aqdaef aqsiq le-awr, aqkaq khawf ghofler-eu maqbaw-a. Aqyawf aquiq aqsiq iqbax sanqpaq-eu mae. Aqyawf aquiq aqsiq iqbax sanqpaq-eu mae. Aqmeq, aqmeq. Nawq-euq gaqdui jawrgar nawr-aq, guiqlanq tsawrhaq mae aernaeq dzer ma. Aqdui-aq guiqlanq deuq tsawrhaq ma aqnae. Aqgar jaceuq deuq ma, ghoeq tser nyiq deuq zaq tiq ghaq hawr-aer taq deuq-awr lawq. Yawqghaq Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu arnavni muiq-eu nga. Mawr ni dui-eu ghaq-or, nawq-euq tsawrmyanr car-awr jaceuq-eu arnavni jaq-eu nga laer aertaq-euq mirnae lawq. Aqduimaf car-awr jaceuq-eu yawqjawr navluf aqduimaf nuima lafkhoer shaqdaeq shaqnar anrni gharduq dawq-anr taqkar-eu arlawq, aqlaf taqdir-awr nae arlawq, aqduimaf car-awr jaceuq kar-eu arlawq. Yawshaq Miqyaer. Maqngeur nar, iqbax sharpyaeq ma, iqbax sharpyaeq ma, iqbax sharpyaeq ma, dawqdui navpav lawr. Aqmeq, aqmeq, aqmeq. Yawshaef Miqyaer pyeuf mae, yawtsaq yawdawr Miqyaer, ngaq shar-awr jaceuq ma. Mqbi dawqtawvluf kharcaer-awr, jaceuq tersar maqkeuv-awr, hawbya taq-awr, Miqyaer-anr jaceuq ma. Yawshaef Miqyaer, yawshaef Miqyaer pyeuf mae, yawtsaq yawdawr Miqyaer, ngaq shar-awr jaceuq ma. Mqbi dawqtawvluf kharcaer-awr, jaceuq tersar maqkeuv-awr, hawbya taq-awr, Miqyaer-anr jaceuq ma. Aqkar-awr jaceuq ma, yawtsaq yawdawr sar-aer, Miqyaer-or, nawq-anr tae ngamawr-eu jaceuq ma. Ngaq Miqyaer, Baoq-eu Miqyaer-or, nawr-aq, ngamaf-euq ghoe-eu, ngamaf-euq lokur, nawr-aq, ngamaf naeq-aer aqmyanluf jawrluf-awr, aqmyanluf Miqyaer-or, ngamaf-euq daefzir lafkhoer pyeufdzaq mr-euq mae. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de, guiqlanq huiqma. Mawq-eu shaev-eu aqyawf zaq lof-aer, ngamaf-anr gaqnaeq laf-awr nae nawq-eu yur yawr zaq lof-aer, Miqyaer-or, nawr ngamaf-anr sheuqghae bosav naeqlaf-eu Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de. Ngamaf nawq-eu yawrzaq pyeuf-awr nawr ngamaf-anr arnav jaqshir Miqyaer-or, ngamaf-anr bosav luf-eu ma. Ngamaf-anr guiqlanq bifnaeq laf-eu ghaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Haeqgar nawq-eu maeqshi jawrluf-eu tiqghaq navnav, khanqbae yawkhanr piluf-awr, noeqshaq khanqlanr lafkhoer jawrluf-eu ngeur nar, Miqyaer nae nuima bi sar lar, Miqyaer nae nuima sar-awr jeq bi keuvle-awr, Haleluya, Haleluya, nawq-anr car-awr jaceuq-eu tersar-eu Miqyaer-or, ngamaf-euq nuima-anr lavsav-eu jeq bi keuvle laf bi shawq-aer yamq lafkhoer. Ngaq Miqyaer, aqnav-ir-eu Ngaq Miqyaer, yawqghaq navluf jaceuq maqmuiq-eu Ngaq Miqyaer. Aqmeq. Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Yaqnav-euq nuikhanr ya mae arlawr. Teugar nae nar, aqduimaf taqlaq lor gar aryamq huiqma de arlawr, aryamq maqbi smr gharduq jawrdav le ma arlawr, naqgaq bifnaeq naeqlaf de, yawqjir deuq-awr yawduq duq jeq janr pyeuf naeqlaf arlawr. Khoerjeq aqkar zaq khawf maqlaf arlawq, aqmeq. Khoerjeq maqbur dawq. Jir aryamq bif-awq laer aernaeq-aer nae, haeq gar jawr-eu deuq-anr ti media gar sheuqghae lar deuq-anr lafkhawf tiqpov par taev naeq sher de. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq de. Haleluya! Mirnav jeq garkawv dzaw le laer aqduimaf tiqkawv lof-aer. Nawr aqsur ghaq le, ngar aqsur ghaq la, garkawv uqdzan de. Nar noeqtaq maqlaf khoerjeq tiqghaq ngaq jeq noeqtaq laf-ir aer maqlawr arlawq. De, khoerjeq, nyiq jeq smr jeq khawf geuf ma. Khoerjeq noeqtaq-awr nae can nar, miqbeu teu tiqpov tiqsiq beu jeq jeq lar kur-aq. Miqbeu naqtaev arlawq. Nar, beu tsaf nya-eu jeq lawr. Miqbeu sarkar laer laq. Miqbeu shaevkar laer laq. Ok. Haeq khoerjeq de noeq noeq maqjawr ni nawr armyav jeq noeqdov nar noeq-awr nae tur tur-aer ngar aqsur ghaq le laer aer-awr nae ghaenya nar aqcawq maqaer-eu jeq aer, aerkhawf maqnoeqdov nya maqjir nar, aerkhawf aqyawf tmq taef-aer beu aer pov aer pov maqjawr ni lawr. Ok, tiqpov tur naeqlaf sher, tiqpov tur naeqlaf sher. Nar teumirnae haeqgar maeq heu pawnae le ma de, heu pawnae le laq, heu pawnae le laq. Kharcuiv-eu armyav jeq aer paq nga. Ngaq jeq nar, khoerjeq kharcuiv-eu smr jeq aer smr jeq, smr jeq geuf nya taef arlawq. Durler khawf tiqjeq maqngar, aqjeq maqngar de. De khoerjeq lawr, khoerjeq nawr aer ghaq nar nawr nuir-awr nae laer laer bi aer tsaf ghae le. Laer laer lar-awr nae laer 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 tae tae lawr. Uvlar mya laq laer. Ok. Danlar ma laq. Ok. Maqngeur khoerjeq maqyur ni. Khoerjeq guirzaq lof-aer laer janr sher. Ngar laer aer nae de. Ok. Aer nya taef-a. Laer janr nae Yeqsur-euq guirzaq lof-aer eu ghae. Ngar-aq Yeqsur Kali-euq cawq ma. Ngar-aq yawtsaq yawdawr-eu tsawrhaq pyeuflar ma. Ngar-aq kakhof jeq za-euq tsawrhaq ma. Ngar-aq Lafkhawf taev naeq ma. Maqngeur nar nymr pov lafkhawf maqtaev ni, khoerjeq smr jeq nar smr jeq laer kawkawr aer aer ir ghae ma de. Irnawr nar lafkhawf tiqpov taef taev taef-a lawq. Danlar ma nawr. Ok. Ngar-aq tsawrhaq le, ngar-aq Yeqsur-euq guirzaq ma. Ngar-aq Sanqpaq Yeqsur-anr gaq-eu tsawrhaq ma. Ngar-aq Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq ma. Ngar-aq Yeqsur Kali naeq-aer puqtaq taq-euq aqgaf cirni ma ma. Ngar-aq Miqyaer-euq gar mr ya ma. Aqmeq. Nuinya taef nar irtsaq. Ngar-aq Miqyaer-euq zaq ma. Ngar Yeqsur Kali-euq zaq ma. Maqngeur nar, maqnoeq dov nya nar mirnan aer-eu khoer hmq aer-awq. Khoerjeq 1 Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 1 tiqkawv lof taqgeur siq. 1 Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 1, tiq nyiq smr. Aqda Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu nga laer sharnoeq hawsher. Aqyawf kurnaeq laf-eu mae. Ok, teumirnae khoer nae dzawgeuf jeq aqjeq laer, ngar-aq Miqyaer-euq zaq ma, Miqyaer ngaq-anr gaq mae. Tiqjeq maqdov nya nar teulof aernaeq laf maqngeur nar de. Ok, aer nya taef-eu. Ok. Ngar yarkhaq darbi nae buq-ir ma. Ngar Miqyaer-euq cawq pyeuf ma. Ngar Yeqsur Kali-anr gaq-eu tsawrhaq ma. Ngar Miqyaer-euq cawq ma. Miqyaer-euq zaq ma. Miqyaer ngaq bae hawpyeuf pir-aq mae. Aqmeq. Ngar Miqyaer zaq ma. Ngar yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Ngar, ngaq-euq kakhof jeq Yeqsur nae yawcaev naeqlaf-eu mae. Ngar Miqyaer zaq ma. Miqyaer ngaq-anr gaq mae. Ngar Yeqsur Kali lafkhoer tsawrsheuq pyeuflar-euq ma. Aqmeq. Ngar Miqyaer zaq ma. Ngar Miqyaer-euq Sanqpaq Yeqsur-euq cawq ma. Ngar mirtsaq-eu saqdeuq ma. Aqmeq. Ngar Miqyaer-anr gawq-awr, Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Ngar Miqyaer jawrgar urler nyalar-euq ma. Aqmeq. Ngar Kali mawrdov-a saer ma. Ngar Miqyaer gar cawq ma. Aqmeq. Ngar yarkhaq dar-eu jeq-anr nae buq-ir-euq ma. Ngar iqbax kartaq-eu jeq-anr nae buq-ir-euq ma. Ngar mirtsaq-euq saqdeuq hawr-eu yawshaef ma. Ngar Yeqsur Kali-euq cawq ma. Ngar yawtsaq yawdawr-eu tsawrhaq ma. Aqmeq. Ngar Miqyaer-euq zaq ma. Ngar Miqyaer-euq, Miqyaer naeq-aer ghawqler dzoerler ma. Ngar mirtsaq saqdeuq ma. Aqmeq. Aqda Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq nga laer sharnoeq-awr sher. Aqdui-anr Miqyaer aqyaf laer kurnaeq laf-euq mae. 1 Yorhaq deuvma 3 deuvyaq 1. Aqmeq. Ngar Miqyaer zaq ma. Ngar Yeqsur Kali-euq cawq ma. Ngar aqyawf-euq uqduq tanqnymr ma. Ngar aqyawf-euq arsaer ma. Ngar aqyawf nae yadzawr ler ma. Aqyawf-euq nymr bae. Aqmeq. Ngar Miqyaer-euq zaq ma. Ngar tsawrshawr pyeuflar-euq ma. Ngar Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq ma. Ngar Miqyaer-euq mirkhanq-anr ler-eu ma. Aqmeq. Ngar Miqyaer-euq uqduq tanqnymr ma ma. Ngar tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Ngar Yeqsur Kali naeq-aer cawq pyeuf-a. Aqmeq. Ngar Miqyaer-euq zaq ma. Ngar Yeqsur Kali-euq cawq ma. Ngar Miqyaer-euq zaq ma. Aqmeq. Ngar Miqyaer-euq zaq ma. Ngar Yeqsur Kali-euq cawq ma. Ngar Miqyaer nae yawkhof taq-eu yawdzae taq-eu tsawrhaq ma. Aqmeq. Ngar Miqyaer-euq zaq ma. Ngar Yeqsur Kali-euq cawq ma. Ngar yawtsaq yawdawr tsawrhaq ma. Aqmeq. Ngar mirtsaq-euq saqdeuq hawr-eu yawshaef ma. Ngar Miqyaer nae bae-euq lafyar ma. Ngar Miqyaer dawqgar mr-eu ma. Aqmeq. Ngar tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq ma. Ngar tsawrhaq tiq ghaq ma. Ngar Miqyaer-euq zaq ma. Ngar Miqyaer-euq cawq ma. Ngar Miqyaer-euq yawshaef hawr-eu saqdeuq ma. Aqmeq. Ngar Miqyaer zaq ma. Guirzaq laer janr. Ngar Miqyaer zaq ma, ngar Miqyaer mirtsaq taq nya jir ni ma, ngar Miqyaer-euq cawq ma. Aqmeq. Ngar Miqyaer-euq zaq ma, ngar Yeqsur Kali-euq lafkhoer cawq pyeuflar-eu ma, ngar Yeqsur Kali-euq lafkhoer cawq pyeuflar-eu ma. Aqmeq. Ngar yarkhaq dar-eu buq-ir ma, ngar saqyaq nae saqnya-eu buq ma, ngar Miqyaer-euq zaq ma, ngar tsawrshawr ma, ngar Miqyaer-euq zaq ma. Aqmeq. Ngar Miqyaer-euq zaq ma, ngar Yeqsur Kali-euq cawq ma, ngar Yeqsur-euq tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Aqmeq. Ngar Miqyaer-euq zaq ma, ngar taq-awr dawr-eu tsawrhaq ma, ngar Yeqsur Kali zaq, ngar Miqyaer-anr gawq-awr taq-eu tsawrhaq ma. Aqmeq. Ngar Miqyaer-euq zaq ma, ngar Yeqsur Kali-euq cawq ma, ngar mirtsaq taqdeuq hawr-eu yawdaef ma. Aqmeq. Ngar Miqyaer-euq zaq ma, ngar Sanqpaq Yeqsur-euq siqnae yawkhof-eu zaq ma, ngar aqgaf tirni yaq Yeqsur nae tiqghaq taq-eu ma, ngar Sanqpaq Yeqsur naeq-aer laqmar haw, Aqda Miqyaer naeq-aer nuirluf-eu zaq ma, ngar Sanqpaq Yeqsur naeq-aer. Aqmeq. Ngar Kali-euq lafkhoer byanlar-euq ghaq ma, ngar yarkhaq dar-eu jeq nae buq-ir ghaq ma, ngar mirtsaq-eu saqlaq-eu ghaq ma. Aqmeq. Ngar Kali naeq-aer, ngar Kali naeq-aer jeqzir ya-euq yawduq dawq ma, ngar daef-eu taqlo pyeuf-eu ma, ngar Miqyaer nae tser-euq tsawrjeuq ma. Aqmeq. Ngar yarkhaq dar-eu nae buq-ir-eu ghaq ma, ngar Sanqpaq Yeqsur Kali-euq cawq ma, ngar taq-eu dawr-eu tsawrhaq ma. Aqmeq. Ngar mirtsaq-eu yawshaef, mirtsaq-eu saqlaq hawr-eu yawshaef ma. Ngar Miqyaer-euq zaq ma. Ngar Yeqsur Kali-euq cawq ma. Aqmeq. Ngar Miqyaer nae yawdzanr daev taq-euq tsawrhaq ma. Ngar Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq tsawrhaq ma. Ngar Miqyaer-euq zaq ma. Aqmeq. Ngar Miqyaer zaq ma. Ngar Kali-euq cawq ma. Ngar tsawrshawr tiq ghaq ma. Aqmeq. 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 Aqda Miqyaer aqdui-anr arnavni paq laer sharnoeq-eu jeq, aqdui-anr aqyawf-euq zaq laer Aqmeq. Aqmeq. Aernaeq laf, aernaeq laf, nawr aqjeq laer noeqtaq nya le. Aqmeq. Aqmeq. Laqkhaq taef naeq ma arlawq. Nawr maqaer maqngeur laf. Nawr haeq laer aernar ghaq nawr maqnoeqtaq nya nar, ngar Miqyaer-euq zaq ma laer ngaq pov aernaeq laf. Nawq aer ma nawr, aer gar lef-awr nae, tur-awr nae, zifdan ni, Haleluya. Aqmeq. Laqkhaq taef gar lef naeq-a kar-eu. De khoerjeq taqngaer de. Ngar mirnan aer maqlawr. Aqbur deuq aqbur pyeuf gar nuikhanr maqshir, aqbur ya pyeuf-a laer ngaer-awr nae aqjeq pyeuf mawf-a. Aqli pyeuf mawf-a. Aqli tiqdeuq aqli laer Miqyaer nae bidaef le-eu gar nuikhanr maqshir-aer aqbur pyeuf mawf-eu. Haeq aqdui Miqyaer nae aqdui-anr heudeuq bipyeuf naeqlaf-euq mae laer ngaer ngae tiqjawr, aqduimaf yawqjeq yawq-anr mae jirjir-a. Yawqjeq yawq pyeuf-ir mawf-eu lawr. De teumirnae yawqjeq jeq-anr maerjuir maeqjuir aer sher. Haeq mirnan haw gar tiqpov par haw khof ler ma de. Irnan sheuqghae gar ur-ir ma iqnan arlawr. Heudmq tiqkhaer larkhaeq irjir ma arlawr mirnan maqya gui-euq gar khoerjeq nawr aqsurghaq le laer aer ghaq-euq nar, kawrsawq nar Miqyaer nae bae-euq tsawrhaqzaq aqjox ghae la laer aer gar, Miqyaer nae bae-euq tsawrhaqzaq laer gar nar nmq nga gar lafov tsaev-aer khoer tiqpov par gui ma de. Nar nmq nar nmq khoerjeq gar lafov tsaev-aer heugar nyiq heugar, Miqyaer aqyawf-eu laer mawr ma laf. Mawr nar tiqkawv lof-aer gui ma tiqnyiq smr. Miqyaer aqyawf-euq shaevdzeuf-anr durni tsawrhaqzaq-anr bae-euq mae. Aqyawf bae ngae, aqyawf-euq shaevdzeuf-anr durni zaqmiq aqbur hawr-eu zaqyo aqli bae-euq mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ngae, aqyawf-euq shaevdzeuf-anr durni bae-euq mae. Miqyaer mirtsaq yur-awr, tsawrhaq mawrkawr taev-awr saf baw-anr naeq-euq mae. Haleluya, haleluya. Teumirnae khoerjeq tsawrhaqzaq armyawf-anr nae lar-aq laq? Maqngeur-a. Teumq yawduq bawni siqnya-awq de. Khoerjeq ngar iqnan tiqpov post ma khoerjeq saqlaq arza laer lafbuiq mirkhanq-anr nae oedov-awr nae-euq nymq-mr khoerjeq maerrar-iq khoergar saqlaq geuf-eu nae jawr-a. Nar aqyawf lafbuiq dawqmaeq le laer oe gar, khoergar uqduq tanqnymr jawrnan uiqler taq-awr nae aqkaqzaq lawr. Nar guiqlanq shar jeq Aqda Miqyaer-or laer shar gar, laer Aqda Miqyaer laer aqgar jawrgar kur nga laer hawq le jeq. Nar aerma aqyawf dzawlaf-euq nar beu tsawrhaq teu armyawf nae lar laer heulof dzawlaf nga teu. Nar aerkhawf, Miqyaer dawq, Miqyaer nae bae-a laer maeqnaeq laf-eu mirnae, aqyawf jir sharnoeq-ir le jeq. Ngeur khawf ngeur-eu jeq nga heu-a laer. Armyawf nae lar lawnmr-aq, armyawf teu yawqjeq yawqpar pyeuf-ir-awr nae, tsawrhaqzaq khawf, tsawrhaqzaq taef-aer pyeuf pyeuf-eu maqjawr ni yawqjeq yawq pyeuf-ir mif-a. Nar Miqyaer nae bae-eu nga laer, khoerjeq, arlawq, khoerjeq muiq-eu sarkir jav nar ngaq-anr aernaeq laf de ngar tawqtaq-awr nae laer, ghawqmyanr ni maqngeur, 2 นาที, 3 นาที, nawr jir janr dzaw haw sher. Aqmeq. De laer tawqtaq-awr nae arlawq mirnan khoerjeq, saqlaq ardoq hawr-eu saqlaq arjur laer aqgar jawr saqlaq arjur, saqlaq arjur hawr-eu saqlaq likhan, aqyawf saqlaq likhan nae saqlaq ardoq-anr sheuqghanr sheuqbymr nar, saqlaq ardoq nae saqlaq arjur sheuqghanr sheuqbymr nga. Aqyawfmaf-anr lafkhawf tiqpov taev naeq sher. Haleluya! Muiq gar nae haw muiq gar nae muiq-eu arbar arlawq nar saqlaq arjur khawf yawqghaq yawq-anr sheuqghanr sheuqbymr luf nga. Haeq teu-aq, ghaqkhaer Pawrluv nae Tivmorseq-anr sheuqghanr sheuqbymr lof-aer, Tivmorseq nae nuijan-anr coer paq-aer ghae-eu tsawrhaq-anr sheuqghanr sheuqbymr-anr aqcawq-anr bimaeq-a laer oeq jo oeq tsuif byanni de. Teumirnae aqdui gar teu hmq ya-anr zawr hawmuiq-a. Arlawq teumirnae aqyawfmaf nae sarkir, aqyawfmaf smrmaf nae sarkir kamq-eu khoer nyiq par ghaq dawqpae pae ler ngaq mirnan hawr-eu Yurdav-eu. Arlawq teumirnae muiq-eu sarkir teu de, haeq heu maqngeur-a. Nawr aer-eu teu maqtsaq laer pyaerlar nya mae laf aqdui sarkir kamq gaq. Aqjox par pyaerlar nya-euq aqdui-anr pyeuflar-euq. Aqmeq. Nar teumirnae zaqsiq tsawrganr zmq-awr nae maeqnya nar-euq khoer khawf maeq-awq. Aerkhawf khoer tiv-anr maqkeuv nga laer-aq, aqdui mrnya jeq mr ngae Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar mae. Aqmeq. Nar teumirnae haeq, ngar mirnan aer ma lawr, tsawrhaq-euq nanma armyav nan jav laer. 3 nan khawf 3 nan, 3 nan ardanq bae nan aqgeu nan aqjeq laer, mawrdo daefle-euq arnan. Arlawq Miqyaer aqdui-anr mawrdo baenaeq laf-euq lof-aer 2 nan tiqnan lawr. Saflar paw daefle-euq arnan 3 nan tiqnan lawr. Mawrdo-eu aqjeq gharduq daefle nga, daefpov daefpar-eu aqjeq gharduq daefle nga laer haeqgar nymq-mr ir-anr ghae ma. Khoerjeq Miqyaer nae aqdui-anr bae-euq heu arlawq de nar sawq-anr hawghae ma de, nar sawq-anr hawghae de, nar sawq-anr hawghae-awr nae-eu pi saq-anr deuq tur nae tiqpov gui naeqlaf shir, pi saq-anr deuq tur-awr nae gui khar le, pi saq-anr deuq tiqpov tur-awr nae gui khar le naeqlaf de. Pi saq-anr kawr nmq mawrdo arlawq aqdui mawrdo aer nga. Mawrdo tiq nyiq smr tsawrhaq. Taqgeur siq de. Aqli nawr gui nya mya, aerkhawf maqgui kawrni arlawr lawr-aer khoerjeq gui-awr nae nar arcuiv gui myaf-eu deuq arcuiv gui kawr lar-awr nae de, lawqdzaq ni gui dzaw jeq pyeuf ma lawr arlawq de. Tiqpov par gui par ma mawrdo nar tsawrhaq-euq tiq nyiq smr. Tsawrhaq-euq mawrdo. Miqyaer laer dawqtawvluf pyeuf-awr, nuima saqlar-euq nymr saeqghawv nae, aqdui-euq mawrdo zir nar, aqdui-euq nuima saqlar, aqdui-euq mawrdo nae ghawq-ir-awr, Yeqsur Kali-anr jan-awr, aqdui-euq tsawrhaq zanqsaq-aq, Yeqsur nae yajawr jawr-awr, maqjan-eu tsawrhaq zanqsaq-aq, siqbur nanrma-anr jav-ir-eu mae. Aqdui shir-euq laer aer-eu, shir-eu maqngeur-a. Tiqlaeq ghawq-eu laer aer mae. Aqdui-euq mawrdo yawshawr saflar-euq uqduq tanqnymr nuima pyeuf-eu mirnae, saqsaq ni dzaq-awr dawr-eu, ngaq-anr uqduq zmq-awr ngaq-anr gaq-eu lafsaq mae. Ok, guiqlanq huiqma de nuirnya taef-a de. Haeq heu mawrdo heu lawr. Mawrdo heu yawpoeq mae laq? Gardanr maqtsoeq-eu paq le, gardanr tsoeq mae laq? Gardanr tsoeq mae-iq, Miqyaer nae bae-a. Teumirnae tiqghaq tirghaq maqlav tanq maqlav nar khmq-a. Arlawq, aqjeq mirnae aernar, mawrdo heu khawfni-eu aqdui nuima saflar javduq javza nga. Nar khoernav maqtser-aq, yawshawr saflar jawrduq uqduq tanqnymr nymrma pyeuf-eu mirnae, tsaqtsaq ni ya lavsav nga de, dzaq yamq dzaq, yuf yamq yuf. Nar aerma uqduq tsarkanr taeq, aerma mawrdo ya lavsav, tsaqtsaq ni lawr ya lavsav nga. Aqmeq. Khoerjeq teumirnae janrghae-eu laer maqngeur khawfni-eu ya lavsav nga. Aerma teumirnae-euq nar, mirtsaqzaq heu hmq-anr taef-aer mawrlar mirnae heu hmq-anr taef-aer taqhuiq-awr nae, haeqnymr maeqhu paw irka-eu laer ghae khoer hmq-anr maqtaqhuiq-aq. Nar aqdui Kalizaq lawr nae, aqdui Kalizaq khawf ya taqhuiq mae. Aerkhawf mirtsaqzaq lof-aer teunav nav-aer lawnmr-aq maqya janr-a. Aerma myavnuiv khoerlof bi tsof le-eu gar, myavnuiv khoerlof tsof gar nuikhanr maqshir, naqmaer bof khawf yaeqpar-awr nae dawvpar aqjeq laer, arlawq, hawmuiq dzaeqlar ni laer, jav-awr nae janrnya lawnmr-aq maqaer maqaer. Aerlaw hawrkhawf ni-euq, haeq heu mawrdo-anr khawf tsaqtsaq ni ya lavsav mae aer-aq, lavsav-eu taef-aer maqngeur, ardzaeq dzeur-eu, nuima huiq-eu, janrghae-eu, aerma haeq heu gar pyur bif aryamq bif haeq heu mae. Mirtsaqzaq shiqshaq-anr dawqpae taq-awr nae daef-eu laer sher. Haeq heu gar mawrdo heu-anr nar, aqdui Kalizaq shiqshaq-anr dawqpae maqya taq-a aernar, maqya haw maqya pyav gar aer-a laq? Maqngeur-a de, tsaqtsaq ni ya lavsav mae. Aqjeq mirnae aernar, mawrdo heu khawf tiqzir gharduq aqdui ya zmq-eu mirnae tsaqtsaq ni ya lavsav mae. Ngar khawf ni-eu khoerjeq lawr, tiqnan dovle ngae naqliq 10 laf aerghaq nuir-awr nae yaerbof janr nar, sanqbof bof-eu janr mirnae tsaqtsaq ni ya lavsav mae. Arlawq, teumirnae-euq haeq khoerjeq nyiq siq bala nae nymq mr keuvni-aq, ngar arhu jaceuq hawr nymq mr jaceuq maqdur ler-a. Arlawq, arhu jaceuq nar, or, nawqha tsawrdanq ni zawr daef daef muiq dzaq nga laer nar zawr muiq ler ya. Aerkhawf nymq-a tov aernar daeqlar nya laer aer-a. Arlawq, jeq-ir nga laer nar jaceuq-eu jeq pyeuf-a jeq. Arlawq, teumirnae heu bala heumyav siq lafkhoer 4 kilo 5 kilo lavbyov le puiv byov le. Aerma dzaq-eu gar arcuiv khmq nar, aerma ออกกำลังกาย gar khawf ni-eu mirnan khawf of ler nar 7 kilo canler ma. Aerma khoerjeq lawr, mawrdo lavsav-eu gharduq teumirnae tsaqtsaq ni ya lavsav nga. Nar khoer lavsav ngae khawf ni-eu heugar taef aryamq maqbi jir. Ok, nymr pov-aq, tsawrhaqzaq aer sher, smq law aqtsawr nga. Mawrdo, nuima, saflar. Uqshoe-aq mawrdo mae. Arlawq, nymr pov-aq nuima-anr hawma nuima. Nymr pov-aq ปี 1 hawr-eu ปี 2, ปี 2 tiqghaq taef ni. Tiqkawv lof-aer nuima nar nuima heu-aq laer gui ghae de. Aqnyiq nuima. dawqtawvluf-anr jav-awr noeqtsaev-euq aqkar dawq naeq-aer ma hawr-eu le laer taqsheuq naeq-aer. Ok, guiqlanq ma lafkhoer taev naeq ma de. Ok. Maer smq law aqcawq arlawq mawrdo nar aer ghae ma, mawrdo nar arsaer armyav saer tsof aqjeq jeq laer. 32 arlawq ครบ 32 หมาย laer narhaq nga arlawq, zaqnan daefle gar nar nuima, mawrdo taef-aer maqngeur nuima, tsawrhaqzaq nuima baw nga. Nar nuima heu-aq, nuinoeq nuisawr, nuidur nuilov, nuikhanr nuitsaev, javduq javzar nga. Arlawq, สติปัญญา อารมณ์ความรู้สึก และความมุ่งมั่น ความตั้งใจ javduq javzar. Haeq teu nga khoerjeq, sanqbof dzawgor-eu deuq จิตวิทยา aernar haeq heu paw aqyawfmaf tsaqtsaq ni dzaw-a de. Mawrdo garkawv dzaw nar beu หมอ paw พยาบาล teu, arlawq, พละศึกษา teu paw beu mawrdo nga lawr. Nar haeq heu paw-aq, sanqbof dzawgor paw, จิตวิทยา paw, sharnoeq sharsawr-eu paw, haeq teumirnae yawjeq maqjeq, nuinoeq nuisawr aer sher. Nuinoeq nuisawr nar teu nanqmyaq sawr-eu การคิดคณิตศาสตร์ เหตุและผล teu nga lawr. Nar nuinoeq nuisawr nae sawr nae aer ma javduq javzar de ardanqbae-a nuinoeq nuisawr, nuidur nuilov, nuikhanr nuitsaev, nuinoeq nuisawr nar beu การใช้สติปัญญา. Teumirnae mirtsaqzaq zaqsiq tsawrganr ur zawr dzawgor lef-a. Aqduimaf maqtae mirnya paq-aer Kalizaq teq paq-aer, arlawq khoerjeq zaqsiq tsawrganr paw aernar, nar teumirnae zaqsiq tsawrganr paw nae dawq ngaeq nar, nga mae laer tsaqler-eu mae arlawq. De, siqnya-eu lafkhoer ngaeq mirnae lar, heulof boftaq-euq mae. Heulof ghae nga laer yawduq bawni tserpav bi pav-awr nae-euq pyaev tser-awr nae ngaeq-eu mirnae nga mae laer arlawq. Nuinoeq nuisawr. Ok. De, tsawrhaq smq law aqcawq mar-iq nuima, smq pav nuima aer sher. Ardanqbae pav nuinoeq nuisawr teu mae. Nar nyiq pav tiq pav nga laer mar-iq nuidur nuilov nga. Nuidur nuilov nar คืออารมณ์ความรู้สึก. Haeq heu hmq mae จิตวิทยา dzaw-eu deuq อารมณ์ของมนุษย์ arma laqkhaq caer ghawqshaq-aer ghae nuinyir nyir nuima cawv aqjeq aqjox-aer lar ngae, arsaq saqlar ngae aerdawq ngaeq-eu aqjeq laer aer saq ya laer. Nya, ghawqshaq-aer ghae nya, laqkhaq caer mya, nuima cawv nya, hawq maef maef nya, orkar kar mawf nya. Khoerjeq lawr ความรู้สึก nae aer ngaeq lar nar lawq de. Teumirnae nuidur nuilov, teumirnae haeq heu aqkaq dawq arnavni-euq birpav taq nga aqdui dawq ngaeq ngaeq gar arsaq saq-aer gar khawfni. Nar teumirnae nuidur nuilov heu yawmuiq mae laq? Yawmuiq mae-iq. Nuinoeq nuisawr khawf yawmuiq-a, nuidur nuilov khawf yawmuiq-a. Aerkhawf irnov lar ma. Nuidur nuilov-anr dawqpaeq taq-awr nae daefnar tsawrkhav maqkhav lar nya. Nuidur nuilov yawmuiq mae. Aerkhawf nuidur nuilov khardur kharlov lar-eu lof-aer cantae nae geuf nya mae laq? Maqgeuf nya. Nymrgawq gawq lar nya laer nae caevdov ghae nae geuf nya mae laq? Yawjeq maqjeq aer ma nga. Garnyir ir mawf lar nya laer aer nae irpyaev ghae nae geuf nya mae laq? Aqnir zaqnanq deuq-aq irpyaev mae. Ngeur mae laq? Haeq khoer nuidur nuilov nae khardur kharlov lar-eu jeq nae bi sheuq pyaev ghae-eu. Aerkhawf aqduimaf siqnya ma. Ya dzanqtaeq mae. Dzanqtaeq-eu tsaq nga. Irduq irzar ir-eu tsaq nga. Haeq khoer-aq, nuinoeq nuisawr zmq lar mae. De, siqnya-eu jeq lawr. Nar nuidur nuilov teu nga laer mar-iq, maqdur lar maqlov lar geuf-eu nae jir taef-aer yawdaef daef nya mae laq? Maqdaef nya. Teu-aq aqdui artiv aqgeu tiv-ir jawrluf la laer dzoeqdzaq yamr nya nga lawr. Nar teumirnae nuinoeq nuisawr nar arsaq saq-aer ngae aqjox ngaeq-a laer dawq ngaeq ngae. Mae hawr-eu nga, nuidur nuilov nae ngaeq ngae lawr. Nya, mir-a. Nar smqpav tiqpav nga laer mae, nuikhanr nuitsaev nga. ความมุ่งมั่น ความตั้งใจ และการตัดสินใจ arlawq nuikhanr nuitsaev, nuikhanr nuitsaev dawq ngaeq ngaeq ngae arsaq saq-aer ngae aqjox aer la? Ma, le, ir ma, mr ma, ir mawf lar nga laer dzanqtaeq taq ma laer nga lawr. Ir mawf nya nae, haeq teu mae. Ir mawf nya hawr-eu dzanqtaeq ma laer ngae, aqgeu hmq ghaq ler la. Khoerjeq nymq-mr yaerbof dzawzaq bi dzaw luf le. Ngar tiqpov urler ngae naqli 200 maeq-eu beu arlawq. Ardanqbae ngae naqli 200 khoer, จราจร irdov lardov nar aernaeq taq-euq nga. Ok. Aqkar nar heu 2 ชั่วโมง lafkhoer ห้องน้ำ irnya taef-a. Aerkhawf irnya khawf haeq gar ชั้น 1 yanuir lar de, mirtsaq yanuir lar de laer nar, khoernar tiqkhaq mqpar ir mawf lar mae. Jantaeq nya lar, dzoeqdzaq mrnya lar. Aergar maqur lar minav irtaq-awr nae urlar ngae tiqjawr-aq, aerma, khoerjeq lawr, aerma, irmawf nya laer nar, ghawqmyanr mqpar ca nga dzanqtaeq taq ma. Nar, ir nar ya uqlar gar ya nuirlar mae. Tiqghaq navnav maqdzanqtaeq nya ma dir nar lar-awr nae nuirlar mae. Maqdzanqtaeq nya nya daq-or, ir-awr nae nuirlar ma laer. Khoerjeq ngar daeqdaeq aer maqngeur-a. Aertaq nga laer uir uir-aer lawr laqkhaq caer caer, beu de li-eu de nav ghae nuirlar aernar, euq taq-eu laer. Nar teumirnae laqkhaq caer tavni-euq kaqtir nae nar dzawr-ir jeq pyeuf nga teu. Nya, mir-a laer khoer nae maqbi ghaq larni ma, le laer, arsaq saq ngae keuv dzanqtaeq taq ma laer, arlawq nuitsaev biq-awr nae lawr. Aqmeq. Teumirnae tiqpov par aer ma, nuima teu smq paf bir nya nga. Ardanq bae pav aqjeq laer kur-a laer, nuinoeq nuisawr, nuinoeq nuisawr khoerdawq ngaeq ngae aqjeq laer saq-ir-a laer, nga hawr-eu mae. Nar nyiq pav tiqpav nuidur nuilov arsaq saq-ir ngae aqjeq laer ngaeq-a laer, nya hawr-eu mir-a. Smq pav tiqpav nuikhanr nuitsaev arsaq saq-ir ngae aqjeq laer ngaeq-a laer, ma le. Haeq heu mae. Yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu tsawrhaq laer aer-eu-aq, de haeq heu mae. Yawqha-euq nuima-anr dzoeqdzaq mr-eu nya-eu tsawrhaq laer aer-aq, haeq heu yasiq nya. Nuinoeq nuisawr, nuidur nuilov, nuikhanr nuitsaev lawr, aqjox durlar loflar nya laer khar durlar khar loflar-eu lof-aer taef-aer maqcan tae ghaeni nar, maqmuiq-eu jeq dzaw taq-eu nar, yawmuiq jeq durlar loflar-eu laer jav mae laq? Maqlov lar. Aerkhawf yawmuiq jeq dzaw-ir taq-eu taf nar, yawmuiq jeq durlar loflar de. Aqmeq. Nar khoerjeq, yaerbof dzawzaq tiq ghaq aer-a le, tiqnan uqshawq paw teu, Aqda-or laer, ngar mrshawq Miqyaer jaceuq nmr laer maqlov nya le. Ngar Miqyaer jaceuq nmr laer maqdur nya. Teumirnae ngar Miqyaer jaceuq nmr laer maqdur maqlov gar Miqyaer jaceuq nar jaqmyawf myawf-eu jeq pyeuf-ir shaw mirnae, ngar maqjaceuq ni sharsuq jawr-a deuq laer le. Nar ngaq-anr nuima lafkhoer-aq tsawqpuq lar-a. Aerkhawf tsawqpuq lar maqgeuf-a. Aqjeq uir heu heu, aqli-or, ngaq-anr mar-iq nawq-anr orkar kar nmr laer dovlar taq nya. Nawq-anr orkar kar nmr laer durlar taq nya hae. Nawq-anr orkar maqkar mar-iq jaqmyawf myawf-eu jeq pyeuf-ir mya. Ngaq-anr jaqmyawf yamyawf laf laf heu nar, nar arsaq saqlar ngae-aq, nawr tov-aer nya laer jaceuq nmr laer dovlar mya nar. Haeq teu mae, aqdui-anr yawmuiq jeq dur mr laer yawkhav-aer maqlov lar. Aqdui shiqshaq piluf-eu mirnae, mirtsaq-anr daef-eu mirnae, aqcawq-anr haw-eu mirnae, naef saqdaq jawrluf-awr nae murjur jurluf-eu mirnae maqmuiq-eu jeq bi dur bi lov lar. Aerkhawf maqbi ghaq lar. Yawmuiq jeq Miqyaer-euq dawq aqjox maeqtaq la laer, Miqyaer-euq dawq-anr tsaqni durlar lovlarni, Miqyaer-euq dawq-anr tsaqni noeqtsaev-awr nae daef ma mr ma. Aqmeq. Teumirnae khoerjeq lawr, durlar lovlar mae nawq maqmuiq-eu jeq. Teumirnae durlar lovlar-eu teu mae, shiqshaq-eu jaqmyawf. Arlawq, shiqshaq-eu jaqmyawf-anr taqtawv ler. Yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu teu-aq jaqmyawf maqngeur-a. Miqyaer-euq dawq khaertaq, yawqha-euq shiqshaq ghaqler, yawqha-euq nuima-anr ghaqler laer aer-eu teu. Teumirnae Miqyaer maqjaceuq mawf gar jaceuq-eu teu-aq, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu jeq pyeuf-a. Aqmeq. Yawmuiq jeq mr-eu jeq pyeuf mirnae, ngar maqjaceuq mawf khawf jaceuq ma. Haleluya! De teumirnae aer khoerjeq lawr, haeq heu mae guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar-euq nar, nuidur nuilov-anr maqdawq ni, nuinoeq nuisawr Miqyaer dawq aqjox maeqtaq la, heulof maeqtaq mae, heulof maeqtaq nga. Nar nuikhanr nuitsaev nae Miqyaer-euq dawq maeqtaq lof-aer mrma laejae le. Aqmeq. De khoerjeq lawr, heugar oe-eu heu aqduimaf oe-eu maqawq-iq-a. Guirdeuv deuv-eu jeq javlar mae. Ir nmr lar maqdur, heujeq lavtsoeq lar, heujeq gheu ngeuq lar, khoer-anr daeqlaef par ghae, heu daeqlaef par ghae, tser jeq yar jeq javlar mae de. Gheu naq lar-eu lawr, dur lar-eu lov lar-eu lawr. Aerkhawf, sarjax yazif mae. Miqyaer-euq dawq aertaq lof nar sarjax yazif nga. Ngar sarjax zif ma. Arcuiv yashaq khawf, arcuiv yadaq khawf, arcuiv ya or khawf, laejae-awr nae Miqyaer nae ardanq yawmuiq paq-aer baetaq heu, arsaq yawmuiq paq-aer saq ma laer. Aqmeq. Daef teumirnae haeq heu mae, nuima-anr lavsav-eu aer-eu nuima-anr, yawqha nuima-anr ghaqler dzaw-eu, yawqha nuima-anr dzoeqdzaq mr nya nar, daefzir-anr dzoeqdzaq mr nya mae de. Aqmeq. Aqcawq aer mae lawr, khoerjeq Kalizaq maqjan deuq khawf, ถ้าความคิดเปลี่ยน ชีวิตก็เปลี่ยน Nuima nuinoeq parlar nar, daefzir khawf parlar mae. Haeq teumirnae nuinoeq nuima parlar aer-eu teugar dzoeqdzaq mr nya gar, nuinoeq nuisawr, nuidur nuilov, nuikhanr nuitsaev heu dzoeqdzaq mr nya gar aer-eu mae. Teumirnae nawr aqgeu jeq-anr guirdeuv deuv luf le, aqgeu jeq-anr maqghaqler luf le laer nar, haeq nawq nuima-anr dzoeqdzaq mr hawsher. Mawrdo nuima aer ma. Miqyaer maqsiq nya-eu tsawrhaq heu nyiq jeq-anr sharnoeq taef-a. Aerkhawf, aqdui Kalizaq aqcawq navmaqtser zaqsiq tsawrganr gordzaeq nafdzaeq le. Aqjeq mirnae aernar, haeq nymq-mr saflar-anr irkeuv ma. De saflar jav siq. Nar guiqlanq tiq huiq-aer, aqdui jawrshar dovdov-aer yawmuiq paq-aer daeftsaq nyani, aqdui nuima taq-eu tsaqtsaq-aer nuima-anr dzoeqdzaq mr nyani-aq, yawshawr saflar aqdui nae, saflar nae jawrluf-eu mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqmeq. Mircif aqma yawshawr saflar garkawv maeq maqngeur laf? Aqma saflar paw-eu naqbawr zawr coer-a le. Ngar nuima taq-eu maqtsaq nar, yawsaf le-iq jeq khoer-a. Ngar nuima lafkhoer noeq noeq jawr taef-aer khawf ni-eu yawsaf le-eu jeq-a. Naeqlaf le, nawr aqjeq sharnoeq luf le deuq. Tov nar beu, aqyawf-anr guv navmaqtser Miqyaer yaguv nga lawr. Aqyawf-anr noeqmawr nar Miqyaer-or, iqbax pyaeqnaeq laf, tov noeq maqtsaq nga lawr, nuima tov taq-eu maqtsaq nga laer. Arlawq, teumirnae aqdui arnavni guiqlanq huiq-eu nga. Aqdui ghaq-anr ghoe-awr nae taef-aer maqngeur, aqdui ghoeduq yawshawr saflar aqdui naeq-aer jawr-eu. Aqmeq. Teumirnae haeq smqpav tiqpav ir ma. Tsawrhaqzaq smq lawv aqtsawr aer-eu-aq, haeq heu mae. Mawrdo khawf Miqyaer nae bae, maqlav tanq maqlav nar khawf ma. Nuima khawf Miqyaer-aq nuinoeq nuima baw Miqyaer. Arlawq, haeq heu Miqyaer-aq nuinoeq nuima baw Miqyaer-a de. Teumirnae aqdui-anr jir nuinoeq nuima baw nyani aqyawf maeqnaeq laf-a de. Smr saflar tiqkawv lof gui ma de. Saflar, mawrdo-aq mirtsaq hawr-eu nuima-anr tsoftsaf-awr, nuima-aq mawrdo hawr-eu saflar-anr gheu tsaf-eu jeq pyeuf-awr, saflar-aq nuima hawr-eu Miqyaer naeq-aer tsoftsaf duq pyeuf-eu mae. Mawrdo-aq zir jir-awr shir-eu yaghawq ir-eu aryamq baw khawf, nuima hawr-eu saflar-aq zir jir-awr shir-eu maqbaw-a. Pawrluv aer-eu, Ngamaf nuighaq maqbaq. Ngamaf-euq shiqshaq lafnyir paw cawv-ir luf khawf, lafkhoer paw-euq saflar-aq, tiqnan sair tiqnan yawshuif pyeuflar luf ma. Arlawq, khoerjeq tsawrhaq smq lawv aqtsawr laer taef maqngeur-eu, tiqghaq navnav nyiq lawv aqtsawr laer khawf parbi nya. Yaerbof tiqdeuv navnav tov lof khawf daeqbir naeqlaf. Mawrdo hawr-eu nuima saflar. Teumirnae tiqgar navnav nuima saflar, nuima saflar laer aertaq mae lawr lawq. Nuima nuima-aer maqngeur, saflar saflar-aer maqngeur, nuima saflar. Taq-aer dawq aer mae lawr, จิตวิญญาณ จิต nar khoer beu จิตใจ nga lawr, วิญญาณ nar teumirnae mawrdo hawr nuima saflar laer. Aqjeq mirnae aernar, mawrdo-aq tiqzir daef-eu taef-a. Aerkhawf nuima hawr saflar-aq mqmaq maqbyav yarzir. Mawrdo heu-aq shir-eu baw-awr buf-ir-awr duqpanq-anr nae buf-ir nga. Aerkhawf nuima hawr saflar heu-aq tiqjawr-iq maqshir haw-a de. Ghawq-ir-eu taef ghawq-ir-eu, shir shir byov byov maqngeur lawr. Teumirnae irduq nyiq gar jav-eu khoer aqgar gar laer, mqtav mirkhanq hawr-eu shiqbuir lanma. Nar teumirnae haeq heu nga. Nuima hawr-eu saflar-aq mawrdo navmaqtser pyeuf-a aer-eu-aq haeq heu mae. Teumirnae mawrdo-anr lavsav-eu ya lavsav mae. Aerkhawf mawrdo-anr lavsav-eu navmaqtser nuima hawr saflar-eu ya lavsav-eu. Haeq tsawrhaq myaqmyaq nae-aq mawrdo saflar jav-eu, mawrdo hawr nuima jav-eu taef-a laer ghovshaw-a. Aerkhawf saflar jav laer maqghovshaw-a. Mawrdo-anr aryamq bif-awr nuima-anr aryamq bif cuiv gar nae-aq, saflar-anr mardzaeq aryamq maqbif ni. Aerkhawf Miqyaer-euq zaq haeq heu mae. maeqhu maeqnan ya taq tsaq par-eu. Ngar maeqnan aer cawq sher de. Maeqhu maeqnan ya taq tsaq par-eu. Ngar tiqpov ngaq li-anr aqli-or, khoerjeq nawr banqbanq-anr nae saeqnawv nawq sher laer aer-awr nae biqdzae za-awr nae, ghofle ngae tiqjawr-aq saeqnawv nawq-anr nawr banqbanq dav taq-awr nae jawr maqngeur. Maeqhu maeqnan maqtaq, bawtsaq taq. Taef teumirnae haeq ghawqmya ghaq, haeq heu mae, Miqyaer-anr jeqhu pov-awq laer aernar, guiqlanq saflar paw noeqkeuv-awr aryamq bif-awq, arpoeq bif peuq-awq. Aqmeq. Haeq gar teumirnae yawqghaq nav-eu gar jawr-eu deuq-aq jaceuq ma de. Aqduimaf saflar paw-anr taqhuiq-eu mirnae, teumirnae haeq saflar heu hmq mae mqmaq maqbyav yarzir zif-eu jeq pyeuf-eu mirnae, mawrdo navmaqtser mawrdo-anr taq lavsav aer maqngeur. Nuima-anr ya lavsav-eu khoer nar saflar nar, mirnan ngar aer maqlawr, kakhof-eu jeq zaghaq ma, zaluf ma, za ma laer aer-eu-aq, saflar kakhof-eu jeq za dzeur ma, mqtav mirkhanq ya jawrle ma. Aqmeq. Aerkhawf nuima hawr-eu mawrdo nga, nuima hawr daefjeq daefkawv-aq, kakhof-eu jeq zaluf ma. Yeqsur Kali shaevdzeuf anrlar duidui ni, arlawq, guiqlanq saflar paw tsawrhaq khavlar ni de. Teumirnae tsawrhaq armyav lawq aqyuif laer, smq lawq-aq tsawrhaq aqjeq jeq-a laer. Ok, nar mawrdo nar arsaer armyav saer laer, nuima nar khoerjeq smq pav bir ngae aqjeq jeq-a laer. Ok, nuinoeq nuisawr nae aer ngaeq ngae aqjeq laer aer saq-ir la arsaq saq ngae. Nar nuidur nuilov nae ngaeq ngae. Nar nuikhanr nuitsaev nae ngaeq ngae. Ok, yawnya mya, yawnya mya. Daef haeq heu mae khoerjeq, มนุษยวิทยา สรีรวิทยา arlawq จิตวิทยา haeq heugar aqcawq-aq arkhof arkhof nae dzaw, aqduimaf ครึ่งชั่วโมง nae dzaw jir ma. Aqmeq, aqmeq. Arlawq, ok, nymr pov-a oeq-anr ir ma de, oeq-anr tiqkawv lof-aer khoerjeq, oeq-aq ngar gui gar narhaq sher de. Aqjeq ghae-eu bae-euq, arlawq, aqjeq ghae-eu bae-euq, hae maqgui minav aqjeq ghae-eu bae-a laer. Aqmeq. Aqyawf-anr cawq bi cawq-eu laer. Ok, haeq gar, aqjeq ghae-eu bae-eu nga tiqkawv lof gui ma maqngeur nar tiqnyiq smr, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ngae, aqyawf naeq-aer cawq bi cawq-eu-anr mirtsaq tanqkhawr-anr bi haw bi pyav-eu laer bae-euq mae. Teumirnae Aqdaq mirtsaq khoertav daef-eu aqjeq ghae-eu gharduq daefle-euq nya laer, yawqhar yawqha maqghov shaw nyani noeqzanq khar maqza. Aqjeq ghae-eu daefle le laer zanqler khar maqza, byacaevni javluf-eu mae. Teumirnae haeq heu mae. Aqdui shiqshaq jir daefle-euq taef-aer maqngeur-eu, saflar paw daefpov daefpar-eu nar, ngar Miqyaer ngaq-anr aqyawf naeq-aer cawq bi cawq-eu laer, aqyawf nae bimr-eu jeq mr-eu laer baenaeq laf-euq nga. Teumirnae nawr iqnan aqjeq mr-eu teu aqjeq pyeuf-eu teu-aq, teu taf-aer huiqdzaeq-eu pyeuf-eu jeq aqjeq la? Miqyaer-euq cawq, Miqyaer-euq zaq, Miqyaer gaq-eu ghaq pyeuf-eu khoer mae. Teumirnae khoerjeq, ngar mirnan huiqnan hawr gaq siq khoergar, aqwan civ tan laer kur โรงพยาบาล tiq hmq-anr, พยาบาล tiq ghaq jawr-a jeq. Aqyawf nyiq tiv, artser tiv-anr nae gor-eu jeq nya khoer. Aerkhawf aqyawf nyiq tiv-anr ya haw nga พยาบาล heughaq. Nar พยาบาล heughaq khoer nyiq tiv-anr jawr-eu พยาบาล deuq yawqghaq navluf Kalizaq geuflarni aqyawf nae bi hageuf nga jeq. Sanqpaq Yeqsur bi hageuf-awr nae, nar, aqyawf narhaq nga, nawr tov aqjox janrnya le. Nawr พยาบาล taef saqlaq khawf teu nar nar maqjanr nya gar laer naeq nar, ngar พยาบาล maqngeur laer. Haer, พยาบาล maqngeur, maer yawqghaq navluf nawr พยาบาล laer aer mae lawr ma-ir. พยาบาล janrgeuf-eu taef-a. Ngar aqdir nar Miqyaer-euq zaq le. พยาบาล janrgeuf-eu taef-a jeq. Aqdir nar Miqyaer-euq zaq le jeq. Aermawf-aq Miqyaer-euq gar mr le aermawf nga. Aqmeq. Teumirnae nawr myawqyar gar mr za, janrgeuf-eu taef-a. Aqdir nar Miqyaer-euq zaq. Aqmeq. Teumirnae haeq mae. Nawr pyeuf-eu jeq khoer baqdanae mr-eu jeq dovlar mae. Nawr mr-eu jeq khoer-aq, nawr pyeuf-eu gar nae yayoer dovlef mae. Nawr Miqyaer-euq zaq ma laer nar, Miqyaer-euq shaevdzeuf, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq, Miqyaer bi mr mawf-eu jeq, aqdui mr dovlaf ma. Aqmeq. Teumirnae siqduq-awq. Nawr aqsur ghaq le laer aer ngae, heudawq ngaeqpov ngaeqlav laf ma de. Aqjeq mirnae aernar, ghaqkhav-eu Kalizaq, yawqha Kali-eu lafkhoer aqsur ghaq le laer siqnya-eu mirnae ghaqkhav nya. Tiqkawv lof tiqpov aer ma, tiq nyiq smr, ghaqkhav-eu Kalizaq, yawqha Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer siqnya-eu mirnae ghaqkhav-eu mae. Tiqpov siq. Ngar yawqghaq navluf tiqpov taef narhaq ma de. Nawr aqsur ghaq le laer narhaq gar ngar laer tiq ghaq tiqjeq aer maqngeur, dur ler khawf tiqjeq maqngar. Khoerjeq lawr, sharnoeq sharnoeq maqjawr ni lawq. Yawqha aqjeq pyeuf nar, yawjeq majeq. Nawr aqbur le laf li la laf aernar sharnoeq sharnoeq jawr mae laf. Khoer khanqlanr lar paq-aer nga lawq. Nawr aqbur le laf li le laf laer narhaq gar, khoerjeq ngar, sharnoeq sharnoeq jawr mae. Teumirnae, haeq heu aer ma, nawr aqsur ghaq le laer guiqlanq saflar paw tafler-awr nae lawr heu, teunav nar sharnoeq sharnoeq maqjawr ni-euq, nawr Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer siqnya nar haeq heu nga. Nawr ghaqkhav Kalizaq nga laer danlar maq, danlar maq laf. Ya aerkhof naeqlaf de, gurkhar le naf ngar nar gar de. Nawr aqsur ghaq le. Nawr aqsur ghaq le. Nawr aqsur ghaq le. Aqmeq. Mir, nawr nawqnae aer dzeur-euq teumae nawr aqdir tiqzir taef-aer maqngeur, mqmaq maqbyav yazir zif-eu jeq pyeuf-eu. Aqmeq. De teumae pyeuf-eu gmq-eu jeq, zif-eu jeq, pyeuf-eu khoer pyeuf ma laer aer-awr nae tiqnan taef-aer pyeuf nar, pyeuf nga lafkhoer geuf-eu nga khoer-a arlawq. Ngeur mae laq? Geuf-eu jeq maqmuiq-a laer aer maqngeur. Aerkhawf iqnan-aq pyeuf-eu aqgeu jeq le laer. Khoerjeq lawr, geuf-eu jeq-anr pyeuf-eu jeq le laer aernar, geuf-eu jeq byov-ir nar maqpar pyeuf-eu mirnae haiq khoer mae. Ngaq-euq daefzir maqpoeq nya laer noeq-eu. Ghawqmya ghaq yawqha-euq daefzir maqpoeq nya laer noeq-eu haiq khoer, maqzif-eu jeq-anr, maqgmq-eu jeq-anr dawqpae taq-awr nae, ngar khoerjeq heujeq le laer aer mirnae, maqzif ni maqpoeq nya laer noeq-eu tsawrhaq teumirnae dovlar. Teumirnae, haegar jawr-eu tsawrhaq ngar maqpoeq nya laer noeq-eu tsawrhaq aqlaf bafdir sher maqbaf-eu tsaq mae. Nawr aqjeq siqnya. Khoerjeq ngar nawq-anr maqkhanq lanr nya. Aerkhawf nawq-euq arcar paw jawr-eu ghaq aqjox lawr maqsiq laer le. Teumirnae, nawq arcar mar jawr-eu tsawrhaq-anr nawr yawpoeq mae laer lafma diq naeq sher. Haleluya, haleluya, haleluya. De, ngar aernaeq nya. Nawr maqpoeq nya laer noeqlar-eu teu-aq jaqmyawf-a. Taqjanr, taqjanr. Nya laer aer nya lawq. Yawpoeq ma aer sher. Yawpoeq mae. Yawpoeq le. Miqyaer ngar yawpoeq mae laer aertaq mae. Ngaq-anr bae poeqnaeq laf mae. Ngar yawpoeq ma. Aqmeq. De teumirnae, nymr pov-aq yawqha nuima-anr dzoeqdzaq mrnya lar ma laq? Maqngeur-eu jeq Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaq-eu jeq nawq-anr aerlar ngae tiqjawr taqjan. Khoer-aq jaqmyawf-a. Miqyaer-euq dawq nawq-anr aqjeq aqjox-aer bae poeq taeq le laer nar khoerlof poeq mae. Miqyaer-euq dawq nawr aqsur ghaq pyeuflar laer aernar nawr-aq khoerghaq pyeuf mae. Miqyaer-aq nawr aqjeq javlar aernar khoerjeq jav mae. Miqyaer nawq-anr aqjeq mrnya lar aernar nawr khoerjeq mrnya mae. Ngaq maeqnan aer caw sher de. Ngar, Miqyaer-euq dawq pyeuf mae aer lof-aer pyeuf ma. Ngar, Miqyaer-euq dawq jav mae aer lof-aer jav ma. Ngar, Miqyaer-euq dawq mrnya mae laer aer lof-aer mrnya ma. Aqmeq. Haeq teumirnae, mircif aqma ghoflar nae, ngaq-anr khoerjeq aqyawf maeq ngae caevlaeq ka laer aer ghae le jeq. Khoerjeq lawr, heu, dzawdeuv 12 deuv-anr ngaq teu arlawq, tiqpov dzawdeuv nyiq deuv ya dzaw jir-a laer aer maqlawr nga arlawq. Ngar khoerlof-aer nar, aqyawf-anr khawf lof khoerlof-aer taq mirnae, ngar, aqyawf aernaeq le. Tiq yamq lafkhoer nyiq deuv dzaw jir-eu maqngeur-eu, tiq deuv nyiq yamq ya dzaw. Nar aqyawf maeq jir ngaq arlawq. Arlawq yawqganq, Nyiq taf dzaeq har taf laf, ok. Maeqjir maqdir maqngeur nya ma dmr nar beu. Ok. Aerlawq khawf maeqjir gar taef-aer maqtaeq khoerjeq heu hmq-aq dawqpaeq duq pur mirnae aryamq yurle. Aqmeq. Khoerjeq nawr aqgar jawr-ir khawf ni-euq nawr Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer siqduq nar ngar maqguv. Aqgar khawf aqsur ghaq naeq-aer khawf aqjeq janr khawf zif nya mae. Hawgeuf dzawgeuf duq pyeuf-awr guiqlanq pyeuf nya mae. Aqmeq. Heu hmq-aq heu hmq maqdir-aq khoerjeq yawduq lavbaw mawf nya. Khoerjeq lawr nawr aqsur ghaq le, ngar Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer siqduq-a. Teumirnae 33 jeq jav gar khoerjeq aqkar pov parbi aer le de ngaq jeq maqhaw ni miqbeu shaevkar lof-aer lawr miqbeu naqtaev lof maqngeur. Ok. Teumirnae aqdui-anr aqjeq ghae bae-a aernar aqyawf naeq-aer cawqcawq-eu arlawq aqyawf naeq-aer maqya cawq-eu nar aqduimaf maqbyan-a maqtmq-a de. Ok. Ngaq ir ma ngaq tiq nyiq smr. Yawmuiq-aer daefnya ni Aqdaq mirtsaq khoertav aqjeq-euq gharduq daef-eu laer siqnya-eu taef-aer maqngeur ni, tiqjeq-anr-iq maqya khanqlanr paq-aer yawmuiq-aer daefnya ni, aqyawf mawf-eu jeq yawqjeq navluf jav-eu mae. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer aqdui mawf-eu jeq de. Teumae khoerjeq nuikhanr maqshir-eu laqkhaq maqcaer-eu teu-aq aqjeq-a. Guiqlanq-anr maqnoeq muiq nya mirnae, guiqlanq-anr maqnoeq mawr nya-eu mirnae, guiqlanq-anr noeqmawr nya-eu tsawrhaq, guiqlanq-anr noeq muiq nya-eu tsawrhaq laqkhaq caer dzaeq nga jeq, jawrsar dov dzaeq nga jeq. De teumirnae, nar laqkhaq maqcaer-eu teu-aq, aqcawq-anr ciqcaev-eu mirnae, aqcawq jav-eu jeq maqjav nya, aqcawq jav lof-aer jav lawnmr-a laer. Nar tiqdzerdzaq-anr paraer nar, aqcawq khawf nawr jav-eu jeq maqjav. Arlawq, irshaq nga laer aqjawr sar dov-eu beu. Aqmeq. Teumirnae, nawr pyeuf-eu, nawr jav-eu, nawr mrluf-eu jeq-anr nuikhanr shir-awr nae guiqlanq noeqmuiq-awq. Miqyaer ngaq-anr ngar bipyeuf naeqlaf-eu heu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae mae laer. Aqjeq mirnae aernar, daefnya jawrnya ni hae, oeq jeq ปัจจัยสี่ อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย ยารักษาโรค jawrsar dovdov-aer daefnya, jawrduq jawrzar khawf jav, dm ghaq dm lmr khawf jav, dzaqdzaq dawrdawr khawf ni-eu maqjav lawnmr iqnan keuv maqdaef keuv nga taef-a lawq. Haleluya! Teumirnae khoerjeq lawr, heugar guiqlanq-anr noeqmawr-awq. Miqyaer-aq yawmuiq nga aer sher. Nar Miqyaer yawmuiq nga laer aer-awr nae, aqdui kharmr-eu khoer-aq, khoerjeq geuf-eu khoer-aq, janrgeuf-eu taef-a. Aerkhawf pyeuf-eu-aq, Miqyaer-euq zaq pyeufle. Miqyaer-euq cawq pyeufle. Haeq teu nar saflar paw dawqpae taq-anr, teumirnae ghaqkhaer Pawrluv aer nya mae, ngaq-euq mawrdo-aq, juq-ir duidui khawf, ghaq baq-ir duidui khawf, saflar paw-aq, ghaq khavlar duidui luf nya laer. Aqmeq. De teumirnae, haeq heu ngar jan aer paq laer dur haw le-a hu paq. Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu ngaeq-aer cawq nar ngaeq-aer, yawjeq maqjeq Miqyaer-euq dawq heu, Sanqpaq Daqbir, byaq uir navmaqtser coer-awr shuir navmaqtser poeqnya aer-aq, janr-eu taef dawqmuiq ngaeq-eu taef paq laer noeq-eu maqngeur nya, maqngeur nya. Sanqpaq Daqbir ngeur gar aer nya heu ngaeq nar ngaeq-aer, pyurshuir maerjuir juir navmaqtser Miqyaer-euq dawq-anr, byaq uir yawcoer navmaqtser Miqyaer-euq dawq-eu yawcoer-eu tmq lar gar nae-aq. Teumirnae, heu mae de khoerjeq lawr, aqdui mawrdo taef-aer maqngeur, nuima taef-aer maqngeur, saflar heu Miqyaer naeq-aer cawq ya cawq nar, saflar heu Miqyaer naeq-aer tsoftsaf nar, heu taf-aer muiq-eu heu taf-aer poeq-eu tiqjeq maqpar jav. Teumirnae, mqmaq maqbyav zarzir arnav poeq-eu arnav muiq-eu nga laer haeq gar, iqnan Miqyaer naeq-aer cawqcawq gar nae siqlar-eu mae arlawq. Haeq gar kov caw arlawq, tiq nyiq smr. Miqyaer Aqdaq tiq ghaq taef-aer maqbi jawrni cawq Erbav baenaeq-euq mae. Aqdaq hawr-eu Erbav Miqyaer naeq-aer khawf, tiq ghaq tirghaq khawf yawmuiq-aer tsoftsaf taq-awr, tiq ghaq tirghaq jeq zaftaq-eu laer maqya ghaeni daeftaf-euq mae. Arlawq, teumirnae tsawq tur-aer cawqcawq-eu hawr-eu birtsaev-aer cawqcawq-eu jeq laer sher. Tsawq tur-aer nar beu Miqyaer nga lawr. Birtsaev-aer nar tiq ghaq tirghaq cawqcawq-eu jeq. De teumirnae ngar aernaeq nya, tsawq tur-aer cawqcawq-eu jeq muiq nar, birtsaev-aer cawqcawq-eu jeq cantae lar mae. Birtsaev-aer cawqcawq-eu maqmuiq-eu teu aqjeq mirnae nga aernar, tsawq tur-aer cawqcawq-eu jeq maqmuiq nga laer mawrlar-eu tiqjeq pyeuf-a arlawq. Teumirnae nar heu-aq Miqyaer aqdui-anr baemuiq naeqlaf nga. Aerkhawf haeqgar pawdzer yawkawr kawr ir ma. Tsawrhaqzaq iqbax lafkhoer coq-ir nar aqjeq pyeuf-ir nga laer arlawq de. Iqbax lafkhoer coq-ir nar khoerjeq laer arsaq arsaqmaf ngaq ghaq gui naeqlaf ngaq ghaq tiqpov shar ma. Maqaer tiqpov bafnaeq de. Ngaq ghaq aqsur sur ghaq gui naeqlaf nya. Ngaq ghaq, tiq ghaq, nyiq ghaq de, smr, คนที่สาม aqsur ghaq tiq ghaq, smr, ok nar oeq ghaq tiq ghaq, oeq ghaq tiq ghaq jawr ma laq, oeq ghaq tiq ghaq, ok, oeq ghaq tiq ghaq, ngaq ghaq tiq ghaq, ngaq ghaq tiq ghaq jawr nga de. Mar khoerjeq laftav tiqkawv lof gui ma khoerjeq, tsawrhaqzaq tiq nyiq smr, tsawrhaqzaq iqbax lafkhoer coq-ir-eu ghawqcawv cawv-aer teunav nav-aer jawrmuiq-eu Eqdeq yarkmr lafkhoer, Aqdaq hawr-eu Erbav iqbax mr-awr Miqyaer-anr nae ghawq-ir-euq mirnae, ghawqshaq-aer ghaelar paq-aer ghae-eu ghawqmya jeq aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-anr coeq-awr deuq-eu jeq pyeuf-eu mae. ข้อ 1 le. Teqsaqlar haw shir-euq mae. Aqdaq hawr-eu Erbav iqbax mr-euq nar, Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer, saqlar paw shir-awr Miqyaer-anr nae ghawq-ir-euq mae. Mirtsaq khoertav daefle-euq tsawrhaq yawqghaq navluf, Aqdaq hawr-eu Erbav-anr nae daef-eu mawrdo hawr-eu shir-euq saqlar jeqbir of-eu jeqbir lof-aer za-euq ma. Ok, guiqlanq ma de. Teumirnae khoerjeq iqbax mr-euq nar, uqshoe-aq, mawrdo nuima saflar laer lar maqnymr paq, saflar nae baelar le. Saflar shir-euq mae aernar, saflar Miqyaer nae ghawq-ir gar aermawf de. Khoerjeq tsawrhaqzaq shir-aq laer aer-eu teu shirbyov gar aer mae laf? Maqngeur-a, mawrdo hawr-eu nuima saflar ghawq gar aer-a. Nuima saflar-aq le-awr, aerkhawf mawrdo-aq, nar tiqnan keuvlar ngae-aq, mawrdo heu-anr ghofdaef lar mae laer aertaq-euq-aq, aerkhawf ghofdaef lar ngae-aq, yawshaef khanqsaer-eu mawrdo nga lawr arlawq. Nar, haeq heu nga saflar paw coq-ir-euq nar, Miqyaer-anr nae ghawq-ir-awr nae, ngaq-anr aqjox-aer tsawrhaq saflar yawshir laer aer-eu aqjox-aer gar aer la laer maqghov shaw nya law nya. Tiqnan keuvlar ngae-aq, tsawrhaq tiq ghaq lafshir shir-eu lawr. Aqyawf-euq aqlaf tiq laf yawmuiq tiq laf yawshir, aqyawf-euq yawmuiq laf yawshir laf-anr baf baf-aer shaq laer, guiqleu guiqleu ga-awr nae, khoerlof baf gar hawmawr nae, tov gar aer-eu jeq nga. Teumirnae iqnan tsawrhaq Yeqsur-anr maqya hageuf-eu nar, saflar yawshir guiqleu guiqleu-aer aqyawf baf baf-aer canluf-aq. Teumirnae haeq mae, aer ma, saflar bi ghofdaef lar nya mae Miqyaer-anr jan nar. Aqmeq. Arlawq teumirnae haeq tsawrhaqzaq coq-ir nar saflar shir-euq mae, saflar Miqyaer nae ghawq-ir mae. Ok, ข้อ 2. Nyiq, Miqyaer-anr maqsiq nyani pyeuf-ir-euq mae. Aqdaq hawr-eu Erbav iqbax mr-euq nar, Miqyaer-anr maqmawr mawf, maqcawq mawf, maqsiq nya mawf-aer daezaq ir-euq mae. Aqdaq Erbav-anr siqnya-awr zaq dzawrle-euq lof-aer, aqdui Yeqsur-anr jan-euq deuq Miqyaer-anr siqnya-eu garma-anr canlar-euq ma. Aqmeq. Guiqlanq huiqma de khoerjeq, tsawrhaqzaq iqbax mr nar, Miqyaer nae maqcawq nya-aer, maqcawq mawf-aer, maqcawq peuq-aer, maqle peuq-aer guv-eu jeq, shafdawr-eu jeq urle-awr nae ghawq-ir-euq mae arlawq. Teumirnae heu iqnan tsawrhaqzaq, Miqyaer maqsiq nya-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq garkawv maqnarhaq mawf-eu arlawq. Aqyawfmaf-euq gharduq-aq, gardanr tsoeq-eu jeq maqnga, poeq lawq-eu jeq maqnga. Aerkhawf ni aqdui saflar daeflar-eu naeq-aer, aqdui Miqyaer naeq-aer cawqcawq khof lar ma. Aqmeq. Arlawq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq mawf-eu, Miqyaer naeq-aer can mawf-eu arlawq. ข้อ 3. Maqmuiq maqtsaq-eu nuidur nuilov mrtaeq le-euq Aqdaq hawr-eu Erbav iqbax mr-euq, iqbax mr-anr guv jeq mrtaeq le-euq mae. Miqyaer-anr maqngeur-eu yawqjeq yawq-anr guv-eu yawqjeq navluf maqjan-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqbax mr-euq nar, shafdawr-eu jeq khawf mrtaeq le-eu mae. Gaqirnav-anr nuima paer-awr, Nuima paer-awr nuima cawv-eu jeq uvtaeq le-euq mae. Aqmeq. Guiqlanq huiqma de. Teumirnae uqshoe nuinoeq nuisawr aer ngae tiqjawr, heugar nymr pov-aq nuima-anr irluf-a de, nuinoeq nuisawr aer ngae Miqyaer maqsiq nya mawf. Nar, nuidur nuilov aer ngae tiqjawr, arlawq maqmuiq-eu jeq durlar loflar luf-awr nae maqngeur-eu jeq-aer maqngeur-eu pyawq-aer irghae-euq mae. Guv-eu jeq guv nya, shafdawr-eu jeq shafdawr nya laer arlawq khoerjeq nae bi uvtaeq taq-awr nae yawdaef daef ir-euq mae arlawq. Tser nya-eu jeq ghawqmyani javlar-euq mae. Gaqdaq yawbur lafkhoer yawmuiq jeq taef-aer javmyaq-awr, aqgeu jeq geufmawf dzaeqmawf, geufmawf dzaqmawf nya laer tser nya-awr, yawdoer-aq tiqjeq taef-aer jav-eu khawf, yawdoer khoerjeq-anr tser-awr mr-eu mirnae, iqnan tsawrhaqzaq tser nya-eu yawmuiq yawdoer ghawqmyani javlar-euq mae. Nawq-euq daefzir lafkhoer yawshawr saflar-anr nae teqle-eu nar-aq, baoq yawkhav-aer huiq-eu tiqjeq-aq, tser-euq heu mae. Nawr aqjeq aqjox-aer tser-euq le. Guiqlanq ma de. Siqnya pawdzer nar Miqyaer-anr maqsiqnya mawf. Miqyaer nae ghawq ir nar lawr. Nar nuidur nuilov khawfni-eu maqmuiq-eu durlar loflar-eu jeq nae bi uvtaeq taq. Nar nuitsaev bif-eu lawr. Khoerjeq heujeq geuf-eu heu khawfni-eu tsergeuf-eu heu khawf maqtsaq-eu jeq-aer tsergeuf-eu jeq-aer pyawr ir ngaq arlawq. Haeq heu arlawq, zawr huiq-eu tiqjeq pyeuf mae de. Nawr heugar dzaw le-aq, dzaw ma laer tsergeuf nae dzaw nga. Aqmeq. Dzaw ma. Nar nuima paer-eu teu khawf tsergeuf tiqjeq pyeuf nga de. Ma laer maqaer nar, nuima paer ma laer ma. Nar ghawqshaq ghae-eu teu khawf ghawqshaq ghae ma laer. Maqngeur nar, durlar loflar-euq taef nae-aq, durlar loflar-eu taef nga teu maqmr dovlaf nga lawr. Aerkhawf mr dovlaf-eu taf nar, nawr tsergeuf-eu mirnae nga. Nuima paer ma, nuima cawv ma, nuima nar ma, nuima baw ma, nuinyir nyir ma. Nar aerkhawf ni-euq aqdui Miqyaer-euq zaq tsawqtoeq ir jeq-aer maqtsergeuf ni, tsawqdav le jeq-aer tsergeuf ma nae. Aqmeq. Laqkhaq caer ma, aer. Miqyaer jaceuq ma. Guiqlanq shar ma. Yaerbof gui ma. Nawr pyur maqjir gar nae aqcawq-anr guiqlanq pyeufnaeq nya-eu, daefzir lavpoeq naeq nya-eu geufmawf mir-a. Nawq-anr aqkhanq maqlanr nya nga. Aerkhawf nawq arcar marjawr-euq aqjox lawr maqsiq laer nae mr-a. Haeq smr jeq janr. Yawqhar yawqha khawf janr. Smr jeq. Uirseuq seuq lafdzawr dzawr dawqmeuq ngaeq aer sher. Uirseuq seuq luf ma laq. Uirseuq seuq nar maqmuiq-eu khawf par hawmuiq lar-awq nawr. Aqmeq. Hawmuiq nar mar ngar dzaeq par hawmuiq dzaeq lar nga lawr. Aqmeq. Teumirnae, khoerjeq ยิ้มตลอดหน้าคนบ้า laer aerlar jeq nga khoerjeq. Tsawrhaq maqciq pyawr ngae beu laer uir-aer taq can-awq lawr. Aerkhawf sarsuq ni geuf nya taef. Aerkhawf yayanr tiqjeq-aq tsawrhaq-anr maqhaw nga laer mrbyaq taq-anr nae can khoer hmq lawr nar, maqmr byawq ni arcuiv. Aerkhawf tsawrhaq ma uirseuq seuq naeq lawr. Aqmeq. Nawr khoerghaq-anr hageuf ma, nawr yawpoeq mae, ngar nawq-anr nuikhanr shir ma, Miqyaer nawq-anr baepoeq taeq ma, nawr yawmuiq mae de, nawq-anr guiqlanq huiq ma aer jeq pyeuf nga taef uirseuq seuq naeq ngae. Aqmeq. Uirseuq seuq luf ma-euq. Lof nga laer arlawq. Aqmyavnuiv nae ciqlar mae lof tiqjeq arlawq. Nar uirseuq seuq nyiq jeq tiqjeq-aq lafdzawr dzawr nar, ngaq-anr nae maqdzawr naeq laf. Lafma diq naeq, nar laftanq tanq nar, laftsaf maqbi tsaf mirnae laf. Pyur jir maqlaf aqduimaf uirseuq seuq hawr laftanq tanq. Aerkhawf laqkhaq caer ler maqlaf nawq nae uirseuq seuq naeq ghaq. Heulof janrnaeq ghaq-eu. Aqmeq. Haer heu nymr pov ghofler nar arcuiv aqduimaf-euq daefjeq daefkawv arcuiv lavpar ler kar-eu. Miqzaq taef-aer oe nar, khoerjeq khaqdzerzaq nae ngaq-euq muiqzaq arnav nya lar le heu laer bi haw lawr. Khaqdzerzaq arnav nar muiqlar laf ler laer bi haw. Uirseuq seuq naeq-a. Nar lafdzawr dzawr naeq-a. Aer ma, nar lafma diq naeq-a. Lafma diq nar ชอบนะ เก่งนะ ดีนะ laer aermawf nga teu lafma diq sher lafma diq sher. Zaqdeuq jir diq naeq-awq. Diq naeq-awq. Nar jmq diq naeq-eu jeq pyeuf nga teu yawmuiq mae le yawmuiq mae pur. Aqmeq. Nar dawqmuiq ngae aernar, aqjeq laer ya ngae-a. Shawqpaw laqkhaq caer-aq. Shawq mae saef-a. Saqlaq paerkhanq yawpuir teu-aq arnyaf-anr tsaqle gar naeq-a lawq. Awr timq tsiqfa aqyawf nga. Yawner nawq-anr tsaqler nga. Yawgar gar nya laf pur. Yawgar gar maqgar khawf dur khawf tsaqler nga teu laer, nymr dmluf-eu teu arnav tsaqler nga-a lawq. Yawqjeq yawqdmr tsaqler law maqsiq lawr. Arlawq nymr dmluf teu arnavni tsaqler nga. Aqmeq. Arlawq khoerjeq aer ma, ghaqza lar paq-aer laqkhaq caer lar paq-aer. Teumirnae haeq heu mae. Aqdui tsawrhaqzaq-anr guiqlanq pyeufnaeq-eu guiqlanq janrnaeq-eu aernar, Miqyaer-anr guiqlanq janrnaeq nar, Miqyaer-anr uirseuq seuq naeq-eu, Miqyaer-eu aernaeq jeq. Ngar saqlaq ma tiq ghaq jawr arhu ba, aqyawf janr khoer-aq ardanq bae ngae ngaq-anr daef daef lar-eu jawr janr-a. Arlawr Miqyaer arnavni gaq-eu maqsiq. Aqyawf ngar nar guiqlanq shar ngae, Miqyaer-eu ngar nawq-anr gaq gar nar laer janr-a. Aqghoer tov janr-a laer daef daef lar. Nar ngar sharnoeq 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 nga. Cawq-anr taq aernaeq de ngar taef janr ngae, ngar jir par dzaw-ir nya siq aer taq aernaeq maqaer naeq aernaeq. Aqghoer, awq nae-a laf teu, yurkhof ma yurkhof ma. Aerkhawf tiqjeq maqnga. Miqyaer-anr gaq nar nawr Miqyaer uirseuq seuq naeq-a. Miqyaer-eu uqshawq paw laqkhaq caer-awq aer-eu. Haleluya! Yawshawr Saflar uqshawq paw laqkhaq caer-awq. Sanqpaq Yeqsur-eu dawqcawq puq ma. Haleluya! Nar laer aqlaf bafdir-awr nae jaceuq-eu nar, aqyawf aqlaf janrnaeq nga teu lafma diq naeq nga. Nar dawqmuiq ngae jaceuq-eu teu mae dawqmuiq ngae. Aqmeq. Daef teumirnae Miqyaer nae-aer cawqcawq ghoer taq-eu tiq ghaq tirghaq cawq ghoer nya uqshoe aer nga ma. Tsawqtur-aer cawq nya nar, birtsaev-aer cawq nya teu khawf lar mae. Daef teumirnae hae, nuima-anr dzoeqdzaq mr hawsher, nuinoeq nuisawr par-awq, nuidur nuilov-anr ghaqler-awq. Yawmuiq jeq janr ma laer nuikhanr nuitsaev bi-awq. Khoer yaerbof dzawzaq khoerlof-aer, ngar jaceuq mawf nya, jaceuq nar jaqmyawf myawf mir-a laer, jaqmyawf nae bi ghaqlar taq-awr nae arlawq. Khoerjeq yawmuiq Miqyaer nae janr-awq laer mrtaq-eu jeq khoer-aq tsaq mae, jaqmyawf maqngeur-a. Janrdov laf, janrdov laf nar, nawr nawq-euq nuima khawf ghaqler-awr nawq-euq mawrdo khawf ghaqler mae. Aqmeq. Daef teumirnae haeq heu mae, aqdui Miqyaer nae cawqcawq taf ngae tiqjawr, aqdui nuinoeq nuisawr Miqyaer-anr siqnya mawf, nuidur nuilov Miqyaer-anr taf-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq, jaceuq mawf-eu jeq, jaceuq mawf nya, guiqlanq shar mawf nya, yaerbof gui mawf nya laer bi loflar-eu. Aerkhawf Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq, Miqyaer nae coq-ir ghawq-ir taq-euq deuq-aq dawrnaq-aer jav lawr. Nar, nuikhanr nuitsaev noeqtsaev-eu khoer lawr. Ngar jaceuq ma. Ngar Miqyaer-anr uirseuq seuq naeq ma. Ngar Miqyaer-anr lafma diq naeq ma. Ngar Miqyaer-anr dawqmuiq ngaeq naeq ma. Khoertaef-aer maqngeur, ngar aqcawq-anr uirseuq seuq naeq ma. Ngar aqcawq-anr lafma diq naeq ma. Ngar aqcawq-anr dawqmuiq ngaeq naeq ma. Ghaq bifnaeq ma haer heu. Arlawq, aqdui Miqyaer-anr maqsiq nya, Miqyaer-anr maqcawq ngae lof-aer maqpar dur ma. Aqmeq. Miqyaer-anr cawq nya lar-awr nae aqdui-euq mawrdo, aqdui-euq nuima, aqdui saflar dzoeqdzaq mr-awr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni hawr-eu aqcawq-anr guiqlanq pyeufni zmq ma. Aqmeq. Ngaq ghaq tiq ghaq. Yawhawr-eu jeq, smrhaw-eu, yamawf-eu awr yamawf-awr, yanya ni laejae-euq smr jeq, Miqyaer hawr-eu aqcawq-anr gawq-awr jaev-eu gharduq, hageuf-awr cawqcawq-eu jeq yakhuf mawf nyiq jeq, yawjawf hawr-eu shafdawr-eu jeq-eu gharduq yawshawr hawr-eu yawpoeq yakhof mawf-eu jeq yakhof mawf-eu mae. Smr tiqjeq, ghaqbaq-eu hawr-eu maqghaqler-eu gharduq banq hawr-eu uvlanr-eu arnyaf yakhof mawf-eu mae. Guiqlanq huiqma de guiqnya larluf mir-a. Khoerjeq, heu aqduimaf tsawrhaqzaq iqbax-anr lafkhoer coq-ir ngae lawr. Aqdui coq-ir-awr nae Eqdeq yarkmr nae dov-ir-euq khoer, iqnan-aq Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr nae Eqdeq yarkmr lafkhoer of khof lar ma. Aqmeq. Eqdeq aernar laqkhaq caer-eu yarkmr laer mawf aqdui laqkhaq caer-eu. Teumirnae aqduimaf laqkhaq caer-eu jawrduq-anr of khof lar ma. Teumirnae khoer laqkhaq caer-eu teu-aq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqmeq. Ngaq-anr laqkhaq maqcaer mawf nya, laqkhaq caer nar jaqmyawf myawf-eu mae laer aernae tsaq mae laq? Teu mae jaqmyawf. Tsovjanq le laer nar jaqmyawf-anr tawv ler mae. Aqjeq mirnae aernar, Pirlirpiv deuvma oeq deuvzaq oeq aqjeq laer aertaq laer, aqmyanluf Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq. Ngar tiqpov paraer naeq nya, laqkhaq caer-awq. Aqmeq. Teumirnae aqmyanluf laqkhaq caer-eu teu-aq, Miqyaer-euq zaq-eu shaevdzeuf, Miqyaer naeq-aer cawqcawq luf nga laer mawrlar-awr, aqcawq naeq-aer cawqcawq nya-eu tiq ghaq nga laer mawrlar. Maqngeur nar, nuima paer coer-eu tsawrhaq aqcawq naeq-aer cawq ghoer nya mae laq? Maqcawq ghoer nya. Aerkhawf laqkhaq caer nar cawq ghoer nya mae. Aqmeq. Nar teumirnae khoerjeq lawr, iqbax mr-eu mirnae Miqyaer khawf ghawq-ir-aq, tiq ghaq tirghaq khawf ghawq-ir-aq. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr Miqyaer nae-aer parcawq khof lar-awr, tiq ghaq tirghaq parcawq nya lar ma. Aqmeq. Miqyaer-anr nae ghawq-ir ngae coq-ir ngae tiqjawr, yawjawf yawlaf maqpoeq-eu jeq maeqnan cantae-ir-eu. Aerkhawf, Miqyaer naeq-aer cawqcawq lar-awr nae yawshawr jeq, yawpoeq, yawpoeq nar aqjeq nae siqlar la aernar, gmq-awr nae zif gar nae siqlar arlawq. Miqyaer nae coq-ir-awr nae aqdui ghaq maqanr, ghaq byaev byaev-eu ghaq baq baq-eu maqghaqler-eu. Aerkhawf ni-euq Yeqsur hageuf-awr yawshawr saflar aqdui naeq-aer jawrle-euq mirnae, Miqyaer-euq baoq za ma. Aqmeq. Aryaq za ma. Naef saqdaq-anr ghaqler-eu aryaq, shiqshaq-anr ghaqler-eu aryaq, mirtsaq-anr ghaqler-eu aryaq aqdui za khof ma. Aqmeq. Haeq teumirnae haeq heu mae, Miqyaer aqdui-anr bae ngae yawmuiq-aer bae. Aerkhawf iqbax baqdanae coq-ir. Aerkhawf guiqlanq tiq huiq-aer Sanqpaq Yeqsur baqdanae aqdui Miqyaer naeq-aer par ghofcawq lar-euq. Aqmeq. Teumirnae nawr aqsur ghaq le. Yawqjeq yawqma noeqdov nya nar teu mq-aer, ngar Miqyaer-euq zaq ma laer, nawr aqsur ghaq le. Khoerjeq tiqbof-anr parya ir ma de, nyiq bof tiqbof ir ma de. Teumirnae heugar narkhan paw 33 heu kharcuiv-eu ngaq jeq noeqtaq laf-awr nae, aqkar pov-aq miqbeuv shaev kar lof-aer tiqpov beuv naeqlaf de. Haleluya. Tiqpov tur naeqlaf sher, tur-awr nae. Ngamaf zifduq, ngamaf ghoeduq, ngamaf nuikhanr, Yeqsur ngaq gharduq lorgeur mae. Yeqsur ngaq gharduq lor. Aerkhawf ngar Yeqsur-anr siqnya. Aerkhawf ngar Yeqsur-anr siqnya. Aqmeq. Nar sheuqghae-eu dmq-anr caev par ma. Tiqkhaeq arlawr. Nymr, aqma ngaq-anr par aerlar nga siq. Dzaw jeq maqya dzaw nga laer. บทที่ 31 de. Sanqbof myavpyawq 121. Heu heu dmq de. Tiqkhaer khaeq taef yawf tawq-awr nae jawr tawq ma arlawr. Sheuqghae nyani nan-anr nae dzaw lanq-eu, iqnan maqdzaw lanq-eu tsawrhaq nyiq shawq maqsheuqghae nya laer mawr ma laq? Khoerjeq maqanr deuq anr deuq nae hawnya taef de. 121 de. Khoerjeq arcar armar tiqpov hawnaeq laf sher, khoerjeq pan tsaqtaq nga laf laer. Pan tsaqtaq nar lafma diq nae-a. Aqgar Erzaqlaq deuvma 7 deuvzaq 11 lof guima tiq nyiq smr. Erzaqlaq Sanqpaq Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr dzawgeuf-awr, cantae-eu gharduq maqaer, zanrdawq khofdawq khoerdeuq hawr-eu zanrsanrkhof deuq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu gharduq maqaer, noeqtsaev taq-euq tsawrhaq tiq ghaq mae. Arlawq khoerjeq Erzaqlaq smr jeq noeqtsaev taq nga. Miqyaer-euq dawq dzaw ma. Miqyaer-euq dawq-anr daefcaw ma. Hawr-eu Miqyaer-euq dawq maeq ma. Ngaq maeqnan aer caw de. Ngar khawf tiq ghaq Miqyaer-euq dawq dzaw-awr, Miqyaer-euq dawq-anr daefcaw-awr, Miqyaer-euq dawq maeq ma. Aqmeq. De, Irsaqleqlav tsawrhaq mirnae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr maeqnaeq ma ha laer nar, aqdui-aq aqkaqzaq mirnae aqkaqzaq-anr maeqnaeq taef-a. Arlawq de, aqcawqzaq-anr khawf taqmaeq laer aer maqngeur, khoerlof-aer saqlar nar khawf ni yamaeq-ir nga lawr. Arlawq de, gar lafov nyishawq laer tiqkawv lof guima tiq nyiq smr. Nyishawq sheuqghae nyani iqnan nae laeqhmq-awq tir. Meuq mirnae mae. Nyishawq sheuqghae mawfnar, iqnan nae yalaeqhmq-eu mae nyir. Nyishawq aqjeq aqjox-aer bipyeuf mawf-eu-aq, iqnan nae ardanq bae-euq garnae ir-eu mae. Nyishawq aqyawf yawf maqpyeuf lar nya smr. Arsaq yawmuiq-aer saqnya-eu tsawrhaq, yawnaf-aer yawmuiq jeq tsergeuf-awr nae mr-euq mirnae mae. Oe, bawqtov maqtov-eu tsawrhaq coq-ir-eu laer tovluf-eu mae. Nuinya taef-a mae arlawq. Uqshoe gui-euq gar nae aqjeq laer aer nya laer, nawq-euq nuinoeq tiqdawq navnav taef-aer yawluiv luiv-aer ya aer nar aqjeq laer aer nya laer guvkhar lef naeqlaf. Nishawq mr paq-aer ghae jeq iqnan nae bawqtov tov-awr nae yamr davlef mae. Aqmeq. Bawqtov tov-awr nae yamr-eu mae arlawq. Teumirnae khoerjeq iqnan laeqhmq-eu taq nyishawq zmq-eu gharduq arlawq, iqnan dzaw nyishawq maeq-eu arlawq. Yawqghaq yawq lawr. Tiqkawv lof-aer kar-eu tiq nyiq smr, bawqtov maqtov-eu tsawrhaq coq-ir-eu laer tovluf-eu mae. Yawjeq majeq khoerjeq nawmaf khoerjeq nga bae nga awv teu kharlov maqlov lov armyav khaeq khaeq gar mawr haw le. Armyav khaeq khaeq nya-eu jeq-aq, 13 khaeq. Arlawq, tiq hmq navnav arlawq. Nar ngaeq-aer lov nar ngaeq-aer aqjeq ya ja. Darkawq ya tov-a. Maqtov nar aqjeq-a, coqdzae-awr nae maqlov lar minav-aer, maqawq lar nya-aer, maqya dzaq. Teulof durni-euq ngaeq-aer mrlov le laer nar ngaeq-aer bawqtov ya tov nga lawr. De, khoerjeq Disneyland laer kur nga lawr, khoerjeq สวนสนุก อเมริกา mirkhanq-anr Disney khoerghaq aqyawf bawqtov 20 khof tov-aq jeq. Nar 7 khof lafkhoer taef-aer tsov-aq, aqcawq tsawr uq nga-a. Teumya mya jeq maqngeur gar ur ja la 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 jawr-a. Aerkhawf aqyawf duq yawrni laer laer ir-aq kharngeur jeq paw nga arlawq. Mirkhanq khanqlan ni-euq zaqdeuq nar khoergar maqir haw-eu maqgaq haw-eu, Disney-anr pyur maqbif haw-eu tiq ghaq maqjawr. Arsaq saqlar ngae teumirnae bawqtov ngaeq-aer tov huiq le laer nar, aer ma sharnoeq-awr nae yamr-a. Teumirnae haeq heu iqnan aqduimaf dzawlanq-eu teu lawr. De khoerjeq maeqhu paw gharduq nar aqdui mawrdo gharduq taef maqngeur nga, aqdui zawqjir gharduq, aqdui Kalizaq armur gharduq, maeqhu paw daef davlef-eu nanqzaq-eu zir-eu gharduq khawf ngeur mae arlawq. Teumirnae หัวข้อ tiqkawv lof tiqpov par-aer ma, หัวข้อ yaq-euq gar aqjeq garkawv-a laer, sheuqghae nyani nan-anr nae dzawlanq-eu aqjeq laer. Teumirnae khoerjeq dzawlanq-eu yajav de. Dzawlanq-eu beu tiqbyan byanni ir nae ya dzaw-ir laer taef khawf maqngeur, aqma khawf online pawnae dzaw-a. Nar ngar khawf ni-euq aer ma gui-eu teu lawr, cantae-eu teu, ngaq-euq saqlaq lor-eu jawr nae ngar dzawgeuf ma, gui gui-aer, aer ma povtser-eu teu, tiqnan dovle ngae naqli tiq laf nyiq laf teu gui-eu gar, dzaw-eu gar aryamq aryamq bif-awr nae ya dzawlanq-a de. Gar lafov paw hawsher khoerjeq, arcar paw-aq laeqhmq-awr nae mr-eu laer aertaq nga. Aqma paw-aq maqlaeqhmq ni mr-eu laer. Laeqhmq-awr nae mr-eu tif tiqkawv lof-aer, iqnan-euq garkawv-anr nar maqlaeqhmq ni mr-eu, mirnan-euq garkawv noeqtsov-eu, arlawq, mirnan maqlaeqhmq ni mr-ir mirnae mirnan-anr mrbanq-eu mrlaeq-eu mirnan maqmr jir-euq khoergar noeq noeq jawr. Aerkhawf ni-eu, laeqhmq nae mr tsawrhaq mirnan-euq garkawv-aq mirnan mr jir-awr, iqnan-euq garkawv aqjeq yamr-a laer noeqtsov taq-eu. Laeqhmq-awr nae mr-eu nyiq, mr-eu jeq mrmuiq nya dzaeqlar-eu, maqlaeqhmq ni mr-eu nyiq, aryamq smq-awr maqmr dov nya. Laeqhmq-awr nae mr-eu smr, nuijan-anr dzaeqlar-eu mae. Maqlaeqhmq nae mr-eu smr, ghaq baq-ir-eu mae. Laeqhmq-anr mr-eu oeq, pyur tsaqtsaq ni taef-aer jir-eu mae. Maqlaeqhmq ni mr-eu oeq, pyur ghawqmyani jir-eu mae. Laeqhmq-anr nae mr-eu ngaq, aqkar-euq gharduq iqnan arpoeq bif. Maqlaeqhmq ni mr-eu ngaq, mirnan-euq, khoerjeq mirnan-euq gharduq arpoeq bif-a. Khoerjeq lawr, laeqhmq-anr nae mr nar, iqnan arpoeq bif-eu ghaq nyiq shawq-eu gharduq arpoeq bif luf le. Aqmeq. Aerkhawf maqlaeqhmq ni mr-eu tsawrhaq mirnan-euq gharduq arpoeq, khoer mae, maqoe-eu tsawrhaq mirnan-euq gharduq arpoeq bif bif jawr-eu khoer. Aerkhawf aqduimaf mirnan arpoeq-aq mirnan bif jir ma. Aqmeq. Nar, aqkar-eu gharduq คือจ่ายราคาเพื่ออนาคต เตรียมตัว teumirnae maeqhu paw can-eu maeqhu paw caevluf nga lawr de. เราจะได้เปรียบเมื่อทำแบบนั้น arlawq. Laeqhmq-awr nae mr-eu kof, huiqlar manrlar-awr artiv gorlar, arlawq, maqlaeqhmq ni mr-eu kof, huiqlar manrlar gar lavtsoeq-eu, laeqhmq-awr nae mr-eu shif, huqshaq nanqba sar, maqlaeqhmq ni mr-eu huqsar nanqba shaq. Teumirnae laeqhmq mr-aq, aqduimaf heulof janr-aq, huqshaq mae arlawq, ardanqbae ngae shaq mae. Aerkhawf arsaq saqlar ngae sarlar taef-a. Aerkhawf iqnan yawsar tov-eu tsawrhaq arsaq saqlar ngae yashaq arlawq. Narhaq gar maeqhu paw de khoerjeq, หัวข้อ aqdui huiqlar manrlar ni nan-anr nae yamr-eu 12 jeq aertaq nga. Teumirnae 12 jeq heu, haeq 12 jeq heu aqjeq jeq nga laer หัวข้อ taef-aer tiqpov ir haw ma de 12 jeq luf de. Teumirnae pan-eu laer laeqhmq taq de, pan-eu 12 jeq heu หัวข้อ aqyawf jeq aqyawf nar, khoer รายละเอียด maqgui jir nya nar khawf ni-euq khoerjeq par gui haw ir lawq. De heu 12 jeq-anr nae 12 jeq-anr nae nawr ghaqkhav-eu jeq hawr-eu yalaejae-eu jeq aqjeq jeq nya laer aqyawf yawf par haw ghae sher. Pantsaq taq nga laq? Aqsanq pyawq 121 lafov tsaef nga lawr lawq. De. Teu yurpar ler nga saq lawr. Tiq mq navnav tov ghae nya. Teu bikhof-anr nae yawshuif lav yurpar nya taef-a de. Jav mae laq? Maqngeur nar nawnyaf yawshuif mae laq? Tov pyeuf nya khoerjeq yaq gar nae, yaq dov laf gar nae. Teumirnae aqdui huiqlar manrlar ni nan-anr nae yamr-eu arlawq, sheuqghae nyani nan-anr nae yadzaw lanq-eu laer eu garkawv tafler-awr nae aqjeq jeq yadzaw lanq la laer 12 jeq-a de. 12 jeq khoer, khoerjeq หัวข้อ teu taef-aer aqjeq jeq nga laer hawghae ma. Tiv aqjeq nga, nuima taq-eu, nan-anr nae nuima taq-eu yawmuiq-aer taq-awq. Nuima taq-eu tiv arlawq. Nar nyiq jeq tiqjeq mawr ma laq? Nyiq jeq tiqjeq jeq nga, mr-eu jeq maeqhu maeqnan taqbaw tsaq-eu, nan-anr nae huiqdzaeq-eu jeq-anr ardanq bae-awr mr-awq. Arlawq, smr, mawrdo lavsav-eu, nan-anr nae mawrdo-anr muiq-awr ghaq zalar-eu jeq mr-awq. Oe, zawqjir, nan-anr nae yawqha paeqzaq naeq-aer cawq yawmuiq-aer cawqtaf-awr, dawq yawmuiq-aer ngaeqcawq. Ngaq, sharnoeq sharsawr-eu, nan-anr nae yawmuiq jeq sharnoeq sharsawr dzaw-awq. Kov, noeqtsov taq-eu, nan-anr nae yawqha mrluf-eu jeq-anr noeqtsov taq-awr nae mr-awq. Shir, pyurshuir, nan-anr nae pyurshuir myawqganq-anr dzoeqdzaq yawmuiq-aer mr-awq. Yaeq, jan-eu jeq, nan-anr nae jan-eu duqcir binaf ir-awr, yawdaef daef-eu jan-eu lof-aer daef-awq. Ghoeq, cawqcawq-eu, nan-anr nae cawq cawq ghoer nya dzaeqlar-awq. Tser, nuijer jer-eu, nan-anr nae tsawrtsir maqtsir ni, nuima jerlov ni bif-awr damq-awq. 11, noeqpoeq-eu jeq, nan-anr nae noeqpoeq-eu yawmuiq jeq mrdov laf-awq. 12, huiqlar manrlar-eu, nan-anr nae muiqlar parlar ni mr-awq. Heudeuq taef gui le, gar หัวข้อ taef lawq. Heu nga, tiq nyiq smr oeq laer 12-aer keuvni de. Tiqjeq maqnga. Haeq heu 12 jeq-anr nae nawr noeq-eu Aqkaqzaq gharduq aqgeu hmq shaq dzaeqdzaeq nga. Haeq heugar oqsoe-aq tiq hmq lan ni gui le, nymr pov-aq tiqtsaev taef-aer gui ma. Tiqtsaev taef-aer gui aer khoer-aq, ardanqbae hmq aqjeq nga. Ardanqbae hmq-aq nuima taq-eu. Nyiq hmq tiq hmq-aq, mr-eu jeq maeqhu maeqnan taqbaw tsaq-eu. Smr hmq tiq hmq-aq mawrdo lavsav-eu. Oeq hmq tiq hmq-aq zawqjir. Ngaq hmq tiq hmq-aq sharnoeq sharsawr-eu. Kof hmq tiq hmq-aq noeqtsov taq-eu. Shiq hmq tiq hmq aqjeq nga. Pyurshuir. Yaeq hmq tiq hmq lawr, jan-eu jeq. Ghoeq hmq tiq hmq lawr, cawqcawq-eu. 10 hmq tiq hmq, 11 tiq hmq, 12. Maqsiq khoerjeq, tsawrkhof khawvlar nar laeq huiqlar manrlar ni aqjox par janr-eu, tsur-ir gar aer-a laq? Maqngeur-a. Teumae, khoerjeq lawr, tsawrkhof khawvlar nga laer-aq, yawqha mawrdo-anr ya lavsav-eu gar khoer mae. Aer ma, aqdui mawrdo heu yawshawr saflar-euq jawrduq pyeuf-eu mirnae ya lavsav-eu gar khawf aermawf nga lawr. Narhaq gar narkhan paw yaerbof ardeuv anr nga lawr. Yawjeq majeq, ardanqbae hmq-anr ghoflar ma nymr pov-aq. Nuima taq-eu, nan-anr nae nuima taq-eu yawmuiq-aer taq-awq. Pirlirpiv deuvma 2 deuvzaq 5 jeq laer aertaq, Yeqsur Kali nuima taq-euq lof-aer taq-awq. Yeqsur Kali nuima aqjox taq. Tiqdawq taef-aer ya aernar, nuinanq nuiyu taq gar aer mae. De, nuima maqhuiq gar aer mae. Guiqlanq-anr noeqmawr nya, guiqlanq-anr noeqmuiq nya gar aer mae. Nuinanq nuiyu khoer aqjox nga. Aqyawf Miqyaer pyeuf-eu khawf, tsawrhaq lof-aer daefle-euq, tsawrhaq lof-aer daefle-euq khoer, jeqzaq kuv-anr par daefle-a siq. Nar aqyawf-euq daefzir lawrnaeq gar arlawq. Teumirnae, nawq-anr nuinanq nuiyu taqluf ma laq? Nuinanq nuiyu maqtaq nar dawrnaq-aer jav-eu, nuima huiq-eu khoer mae. Lucifer Saqdaq-eu shaevdzeuf uqdzan hmq de, nuima huiq-eu heu hmq nga. Nuima huiq-eu heu hmq baqdanae aqcawq naeq-aer maqcawq taf nya-eu, maeq gar maqnarhaq mawf-eu arlawq. Teumirnae, nuinanq nuiyu anr-eu hmq-aq, Yeqsur Kali-euq shaevdzeuf-anr durlarni yalaejae-eu hmq arlawq. Yawjeq majeq maqngeur nar, heu 12 hmq nae maqghov shaw lar, aqjeq-anr aermawf la laer aer tiq hmq navnav anr mya laq? 12 hmq lof tiqkawv lof-aer tiqpov par gui ma. De, khoerjeq heugar duq yawr ni-euq รายละเอียด heugar maqya ur-ir nya khawf ni-eu, khoerjeq lawr. Nawr 15 hawsher, nawr aqgeu hmq-anr yalaejae dzaeq nga laer de. Ok. De, aqdui nan-anr nae yalaejae-eu, nan-anr nae huiqlar manrlar ni yalaejae-eu 12 jeq. Nawr teugar anrluf gar hawluf le laq? Teugar anrluf nga arlawq. Yawmuiq nga, yawmuiq nga. Khoerjeq de, tiqkawv lof gui ma de, tiq aqjeq nga laer. Aqjeq laer? Ok, nyiq jeq tiqjeq. Yawjeq maqjeq heu aqjeq-anr aermawf-eu tsaq. Heugar narkhan paw yaerbof ardeuv-anr nga lawr. Erpersu deuvma 5 deuvzaq 15-anr nae 17-ir keuvni aqjeq garkawv-aq. Maqngeur nar, yaerbof yurlaf ma laq? Tiqkawv lof pan kar-eu, tiqkawv lof pan pan dzaw-eu jeq khawf pyeuf nga lawr. Erpersu deuvma 5 deuvzaq 15-anr nae 17-ir keuvni, aqsurghaq maeqpan mawrle laer sanqbof pyawq tiqpov gurgaq naeqlaf de. Ok, 571, deuvzaq 15-anr nae 17-anr keuvni de. Mawr ma laq? Mawrjir nar de. Erpersu deuvma 5 deuvzaq 15-anr nae 17-anr keuvni tiqkawv lof gui ma, tiq nyiq smr. Khoermirnae, nawmaf yanryanr-aer daef-awq. Aqdzawq argan lof-aer maqngeur-eu, zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq lof-aer daef-awq. Nymq-mr-euq arnan aryamq-aq, doer duidui-eu mirnae, aryamq-anr dzoeqdzaq yawmuiq-aer mr-awq. Khoermirnae, maqganr-eu tsawrhaq taqgeuf. Sanqpaq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq aqjeq nga laer ghovshaw nya-awq. Arlawq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq ghovshaw-eu lafkhoer yawdaef daef-awq laer. Teumirnae, heugar larkeuv nya laer haeq ngar narhaq ma. Kalizaq yataq huiqdzaeq dzaeq-eu aqjeq-aq, nan-anr nae dovle ngae, aqjeq-anr yataq huiq la? Aqmeq. Jarlif gui-eu guiqlanq shar-eu haeq teumae, Sanqpaq Yeqsur turlar-eu naeq-aer uqshawq yawnav maqkuv deuvma 1 deuvzaq 35 yawnav-aer guiqlanq shar-ir-euq mae. De, guiqlanq shar-eu, Jarlif gui-eu Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu, aer ma, haeq ya aer nar haeq khoer smr jeq, Miqyaer-anr uirseuq seuq naeq-eu, Miqyaer-anr lafdzawr dzawr naeq-eu, Miqyaer-anr dawqmuiq ngaeq naeq-eu. Aqmeq. De, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu nga. Yawawq awq-aer ya aer nar, Miqyaer aqdui-anr aqjeq ghae bae-a laer, aqyawf naeq-aer cawqcawq-eu. Teumirnae huiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq, aqyawf naeq-aer cawqcawq-eu nar yawqjeq yawq khoer-aq, paryaban khoerghaq aer-eu lof-aer, paryaban janrgeuf-eu taef-aer jeq, aqyawf-aq Miqyaer-euq zaqle jeq. Teumirnae aqdui khawfni-eu yawqjeq yawq-aq janrgeuf-eu taef-a. Miqyaer-euq zaqle uqdzan-a. Teumirnae Miqyaer-euq zaq nar, Miqyaer naeq-aer cawqcawq mya. Aqmeq. Miqyaer nuima siqnya-awr nae, teumirnae maeqhu maeqnanq taqbaw tsaq-aer nar mr-eu maqnga, ir-eu maqnga. Miqyaer naeq-aer jawr-eu khoer mae, Miqyaer naeq-aer nuir-eu khoer mae. Aqmeq. De, teumirnae maeqhu maeqnan taqbaw tsaq-eu. Ok. Smr jeq tiqjeq aqjeq nga laer, mawrdo lavsav-eu, nan-anr nae mawrdo-anr muiq-awr ghaq zalar-eu jeq mr-awq. Aqjeq jeq yamr laq? Aqjeq-anr aermawf laq? Yuf yamr yuf, dzaqpar ghae jeq dzaq, nar maqdzaqpar ghae jeq maqdzaq garkhawf aermawf mae arlawq. Yawqha mawrdo-anr lavsav-eu arlawq. Maqsiq, khoerjeq Kalizaq geuflar-euq naeq-aer mawrdo parlar gar aer-eu mae laq? Mawrdo parlar gar aer-eu hmq uqdzan hmq maqngeur-a. Saflar parlar mae. Saflar hmq parlar-awr nae nuima parlar. Nar arsaq saflar ngae-aq mawrdo khawf parlar mae. Aqmeq. Arlawq, de mawrdo parlar. Aerma Kalizaq maqgeuf lar-eu siq khoer, aqyawf uqduq tsawrkanr hawr-eu, pawqtsanr laftsaf maqtsaf haw-eu, laftsaf tsaf nya lar-awr nae-eu, uqduq kavjur lar nya-eu tsawrhaq laer jirjawr-aq. Aqmeq. Aerma mawrdo heu khawfni-eu Miqyaer nae, nawr jir ngeur, Khoerngae bawqtsanr hawr nae-euq tiqpov daekanr ghawq-aer taq jawr mir-a. Nar teumirnae, aqdui mawrdo khawf lavsav mawrdo khawf yahaw mae laer. Ok. Nar oeq jeq tiqjeq jeq nga laer, jeq nan-anr nae yawqha paeqzaq naeq-aer cawq yawmuiq-aer cawqtaf-awr, dawq yawmuiq-aer ngaeqcawq. Hae, uqshoe mawrdo khoer hmq beu, yaerbof 1 Gawrliqtu khoer-aq, nawmaf-euq mawrdo-aq yawshawr saflar jawrduq duqtanq nymr pyeuf mae de laer aertaq. Nar haeq gar zawqjir-anr tafler-awr nae, 1 Tivmorseq deuvma 3 deuvzaq 5 jeq laer aertaq-euq saq, aqsur-aq noeqtaq nya. Saqlaq-anr lafkhawf tiqpov taev naeq ma-ar lawq. Ngeur mae de. Uqgar aertaq khoerjeq sheuqghae-eu tsawrhaq-euq shaevdzeuf aqjox yaghae la, คุณสมบัติของผู้นำ ผู้ปกครองเป็นอย่างไร Nar heudeuq aertaq, yawqha-euq nymrkhanq nymrjir-anr khawf maqur lanr nya nar, Kalizaq armur-anr aqjox uvlanr nya-eu hawpir nya-eu laer. Aqmeq. Daef teumirnae khoerjeq haeq heu aqdui yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq yawqha-euq nymrkhanq yawqha nymrjir-anr nae ya uvlanr nya mae de. Nar uvkaq uvlanr nya-eu teu aqgeu gar nae siqlar la aernar, dawq ngaeq dawq ja ja ur ja sawr gar nae, heugar nae yapar lar-a de. Arhu arnan toeqtoeq tavtaf-aer coeqler deuqlar paq-aer narlar paq-aer-euq ghae-eu khoer khawfni-eu aer ma. Arcuiv saqdeuq coer yadawv-anr nga lawr lawr. Arcuiv narhaq muiq paq-aer, arcuiv ghaq zalar paq-aer, teunav nav nuima maqcawv-ir paq-aer, haeq heu mae. Saflar shawrjir lar-euq lof-aer, nuinoeq nuima khawf shawrlar-awr nae, mrdov shardov laf-eu heu khawfni yamuiq yapar lar. Aqmeq. Daef teumirnae, khoerjeq lawr, yawqha-euq zawqjir teu nuijan maqanr nar, aqcawq-anr maeq-ir-eu taef-aer pyawq nae-aq jaqmyawf-anr mae. Maqzif-a, maqgmq-a. Teumirnae, aqdir daefpov daefpar-eu daefzir-aq, aqgeu gar nae mawrlar aernar, yawqha-euq zawqjir-anr nae arlawq. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Miqyaer gaq-awq. Yawqha mawrdo-anr gaq-eu lof-aer aqcawq-anr gaq-awq. Yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq, yawqha mawrdo-anr gaq-eu lof yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq. Nar yawqha dawqpae jawr dzaeqdzaeq aqsur ghaq nga nae, yawqha zawqjir nga lawr, yawqha paeqzaq nga lawr, yawqha miqzaq. Nar teumirnae, miqsawr yozaq heu de, nar tiqjeq taqbi lav ghawq lar. Nar khoerjeq tiqghaq navnav aer-eu, yawmuiq ngaeqle laer dur-a. Maqtsaq-a, heugar jawr deuq-aq maqngaeq-a lawr arlawq. Nar ngaeq haw lawr nar khawf nawq-anr aer maqngeur de. Haeq laer aer-a, ngar-aq, ngaq-euq zaq-anr, ngaq-euq khaqdzerzaq navmaqtser gaq nya. Ngaq-euq miqzaq-anr navmaqtser ngaq-euq zaq-anr gaq nya. Teu maqtsaq-a de. Teu tanqpanq ma mawrkawr uqduq tanq-eu jeq pyeuf-a. De, aqdui hawr-eu Miqyaer-euq yawkaq tiqjeq maqbi javlar khawf ma, tanqpanq ma mawrkawr maqya bi javlar. Nar miqsawr yozaq yawkaq khawf tiqjeq maqbi javlar khawf ma de. Nyiq ghaq khawf tiq ghaq taef-aer, nyiq shiq nyiq shaq khawf tiq shiq tiq shaq taef-aer tiq ghaq taef-aer pyeuf-ir-euq mirnae, haeq khoer bi javlar nar tanqpanq ma mawrkawr pyeuf-ir-awr nae, nar aer ma de, aqdui tiq ghaq taef-aer pyeuf-eu khoer-aq, zaq maqjawr le minav-aer nae pyeufluf-eu, zaq danq-ir-awr nae maqjawr-ir ngae keuvni ya pyeuf-a. Aqmeq. Khoer taqbi lav ghawq lar. Khoerjeq jaqmyawf pyeuf-a teu, aqdui Kalizaq heulof maqnoeq, heulof maqngaeq. Arlawq, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr, aqdui miqsawr yozaq heu-aq, yawqha mawrdo tiqsiq tiqshaq taef-aer pyeuf mirnae, nawnyaf nyiq ghaq gaq nar zaq-anr gaq-eu khoer-aq, aqyawf yawf oe mae. Sawqdav-aer gaq-awr gar dawqpae dzawr dzaeq-eu gaq-anr gaq nar, gar zaq-anr gaq-ir-eu khoer-aq, arlawq lawr cantae le mae. Nar aerkhawfni, zaq-anr gaq ma aer nae yawqha paeqzaq-anr maqgaq-eu teu de, teu-aq, gaq-eu jaqmyawf-aq, maqgmq maqzif-a. Arlawq, Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaq-a. Heu hmq-aq, yawjeq maqjeq heu yapar lar mae de. Nar teumirnae dawq ngaeq-eu khawfni-eu aer ma, khoerjeq yawqha-euq dawqpae jawr tsawrhaq-anr nae, Miqyaer guiqlanq yawdzanr aqdui-anr cawba-anr nae, heu bimuiq lar, bipar lar. Haeq heu, heugar aqduimaf jeq garkawv aerluf le laer, sheuqghae-eu tsawrhaq nan-anr nae yamuiq lar, yapar lar, yahuiq lar, yamanr lar-eu laer aer mirnae, dzeurlaf ngae, aqjox-aer aqjeq pyeuf yaf-eu khawfni-eu, iqbax sharpyaeq-awr laeqbymr tawv-awr nae-euq tiq ghaq tirghaq iqbax pyaeq-awr nae, artiv yagor lar nga lawr. Aqmeq. Yamuiq lar nga lawr, yahuiq yamuiq davlar nga. Teumirnae haeq heu tiqkawv lof gui-awq, tiqkawv lof dzaw-awq, tiqkawv lof huiq lar ni maqngeur nar, ngar taef-aer siqnya nar, saqlor lof maeq-eu doe khoerjir maqtsaq de, laejae-awq. Khoerjeq aqdui laeq-eu gar laeq bymr tawv-awr nae heugar nae aqdui khawf parlar ma laer nawr jir-euq laejae-awq laer ghaq bif jae. Ok, ngaq jeq tiqjeq aqjeq laer sharnoeq sharsawr-eu, nan-anr nae yawmuiq jeq sharnoeq sharsawr dzaw. Pirlirpiv deuvma 4 deuvzaq 8 heugar, heudeuq sharnoeq laer, jaceuq par ghae jeq, noeqpoeq par ghae jeq, yawmuiq jeq, yawjaq jeq, yawtsaq yawdawr jeq, kharngeur jeq heu, arlawq teumirnae sharnoeq ngae lawr. Maqmuiq dzerdzaq-anr maqngeur, ngaerlov maqngeur, ghaq baqlar jeq-aer maqngeur, ghaq anrlar-eu jeq-aer, ghaq zalar-eu jeq-aer, jaceuq par ghae jeq-aer, arlawq ghaq bif-eu jeq-aer khoerjeq-aer sharnoeq laer Miqyaer dawqmaeq taq-euq mae arlawq. Ok, nar kof aqjeq laer noeqtsov taq-eu, nan-anr nae yawqha mrluf-eu jeq-anr noeqtsov taq-awr nae mr-awq. Arlawq, Heqbyaer deuvma 12 deuvzaq 1 nae 2 khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf darkawq lafyaq kamq shir ngae, maeqhu paw jav-eu laqkhaq caer-eu jeq-anr hawtsov taq-awr nae lafyaq-anr daq-euq mae aertaq. Lafyaq-anr daqluf ngae, nyiq tanr khof khawvlar ngae, Yeqsur aryamq arlawr-anr hawpaef hawpav dovlaf-awr hawtsov dov ghae laf-awr nae, hae iqnan Aqkaqzaq Miqyaer-anr siqnya lar-awr nae yaerbof heulof-aer dzaw dzaw jawr nga laer hawmawr nga. Nar khoermirnae khoerghaq zaler-awr laqkhaq caerler-awr nae ngar daq ma. Aqkaqzaq heuduq gharduq ngar daq ma. Narler mae laq, narler mae. Aerkhawf narler-eu baqdanae maqdaq coer-eu navmaqtser-aq, maeqhu paw kakhof-eu tsawrhaq-anr, kakhof-eu jeq za-eu tsawrhaq-anr hawmawr laqkhaq caer-eu jeq nae yadaq-eu jeq-anr yanar-eu jeq-anr ghaqler-euq mae. Aqmeq. Nae teumirnae iqnan nawr mr-eu teu lawr, hae iqnan mr-eu heugar oe-eu heu maqawq iq-a. Aqyawf pov aqyawf oe-eu heu maqawq iq-a. Aerkhawf maqawq-eu jeq-anr yawshaq jeq-anr maqhaw tov ni lawr. Yawshaq jeq-anr hawtsov dov ghae-awr, hawpaef hawpav dov ghae-awr, aqkar nar smr khof nar, aqkar nar nyiq khof nar, aqkar nar tiq khof nar laer maeqhu paw jav gar, pirti cof jawrgar, paerkhanq paernav dm-awr nae, paerkhanq paerma dm-awr nae, Miqyaer ya jaceuq gar heugar noeqmawr ngae, ghaq za ma laqkhaq caer ma. Aqmeq. Daq coer ma heugar arsaq saqler gar nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar gar aqcawq-anr cawba-ir, aqcawq-anr ghaq bif-ir gar noeqmawr ngae tiqjawr. De teumirnae, aqdui yamr-eu jeq-anr haeq gar taef. Nymr tsov-eu smr ghaq narhaq-ir nga. Aqjeq janr le. Aqjeq janr nga, khar shuif baf baf jawr maqmawr lar nya. Nar nyiq ghaq tiq ghaq narhaq-ir nga. Aqjeq janr le. Awr, ghaqgar poeq mrma lawr, zaq jawr mirnae, zaq ya cu mirnae. Smr ghaq tiq ghaq nar, aqjeq janr le. Ngar aqjeq janr le nar, nawr siqnya ma laq? Haeq nymr ngar, nymr tsovluf heu nymr-aq, khoerjeq meuq heu meuq-anr nae muiqdzaeq dzaeq-eu huiqdzaeq dzaeq-eu nymr tsov, nar heu nymr tsov ghaq nar, meuq-eu tsawrmyanr khawf dov-awr myavpyawq nae maer jav-awr mirkhanq khanqlan ni dawqdaq daqduq pyeuf-eu pyeuf-eu laer nymr heu nymr tsovluf le laer. Aqgeu ghaq nuinoeq arcuiv yawmuiq muiqdzaeq nya. Arsaq saq ghaq, aerma khoer mrluf khar shuif yabaf gar taef-aer maqngeur. Nar ngeur dui za gar taef-aer maqngeur. Nar teumirnae aqdui Miqyaer zaq jir aqdui aqjeq yamr khawfni, haeq heu zani aqdui gharduq taef-aer maqngeur. Aerkhawf Miqyaer-euq mirkhanq huiqlar manrlar ni, aqmeq. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni huiqdzaeq-eu jeq gharduq uqshoe aer-eu par ya ghofler nar, aqdui yamr khoer-aq khoermr-eu janrgeuf-eu taef-a. Aerkhawf huiqdzaeq-eu jeq aqdui mrluf le. Teumirnae haeq heu aqdui hawkhaeq heu nga. Aqjox hawle, aqjox-aer noeqtsov taq-awr nae mr le laer, Miqyaer-anr noeqtsov taq-awr nae mr-awr, Miqyaer mirkhanq-anr noeqtsov taq-awr nae mr-awr, arlawq heugar yamr-eu jeq tsawrhaq-anr mrnaeq le laer taef-aer maqngeur lawr. Ok, shif jeq tiqjeq jeq nga. Pyurshuir nan-anr nae pyurshuir myawqganq-anr dzoeqdzaq yawmuiq-aer mr-awq, arlawq. Khoerjeq ngar maeqnan aer caw sher de. Pyurshuir kharpov zanya myavni povza-awr, khardamq nya-eu myavni damq-awr, khar jeqhmq nya-eu myavni jeqhmq-awr, khar zmq nya-eu lof-aer zmq-awq. Daef pyurshuir myawqganq-anr dzoeqdzaq mr-eu khoerjeq lawr. Tiqghaq tirghaq maqdur ler-a, tiqtiv tirtiv maqdur ler-a. Nuinyir taqnyir nuima taqhuiq, arlawq nuikhanr shir-awr nae yawqha-anr geurni khar ghaenya lof-aer pov za nya-eu, aerkhawf Miqyaer-anr damq khof-eu taqngaer, nar jeqhmq nya-eu, nar jeqhmq-eu taqngaer, nar aerma zmq par ghae gar zmq-awq. Ngaqli aqnyir ghaq pyur ngaq zmq peuq-a. Ardov ghaq-aq, aqli-or teunav nar taqkhaq. Aqnyir ghaq, aqli-or, arcuiv zmq-awr nae pyur zmq-awq laer heulof ghaq par yabif-a. Tiqghaq tirghaq maqdur-a teu arlawq. Teumirnae-eu de, ardzaeq maqir dzeur ni lawr. Dzoeqdzaq maqmr ni khar zmq-awr zmq-eu khoerlof khawf maqya ghae nar, pov za nyani khawf mr dzaq khawf dawr-eu arlawq. Yawqha-anr geurni nar, khoer pyur pov-eu khoer maqnga huiqdzaeq dzaeq-a. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni Miqyaer-anr gar mrnaeq-eu khoer le. Aqmeq. Aqdui mirtsaq khoertav daqyan lof-aer caer yar-anr yaf le-awr nae, tiqnan keuvlar ngae-aq, saflar-euq caer pi-awr nae uqle gar, khoer hmq-anr taqhuiq dzaeq le arlawq. Ok, ข้อ 8 yaef-anr tiqpov gui ma tiq nyiq smr. Jan-eu jeq nan-anr nae jan-eu duqcir bi naq-ir-awr, yawdaef daef-eu jan-eu lof-aer daef-awq. Heqbyaer deuvma 11 deuvzaq 1 jeq laer aertaq laer, hawr deuvzaq 6 jeq aertaq. Jan-eu jeq garkawv mae arlawq. Jan-eu jeq-aq aqjeq-a laer aernar, maqmawr lar-eu jeq jav mae. Nuikhaq tsmq-eu arlawq. Nar deuvzaq 6-aq, jan-eu jeq maqanr nar, Miqyaer nuima tsaqni maqjan nya. Arlawq, iqnan mirtsaq khoertav myawq, taiq mirkhanq-anr myawqganq zeur geuf-aq, pyur baf nae ya zeur mae. America mirkhanq-anr teu nae zeur-ir nya mae laf? Mqtav mirkhanq mr myawq ngeur dawrlar nae zeur nya mae laf? Aqjeq nae zeur nya? Nuijan nae zeur nya mae. De, teumirnae nuijan bimyaq, nuijan nae zeur geuf-awq arlawq. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf mae jan gar. Ok, ghoe aqjeq nga laer, cawqcawq-eu nan-anr nae cawqcawq ghoer nya dzaeqlar-awq. De, cawqcawq ghoer nya dzaeqlar-awq. De, nawr Miqyaer-anr naeq-aer cawq ghoer nar, haeq heu tiqjeq bisiq lar. Cawqcawq ghoer-eu teu-aq, nuinanq nuiyu taq-awr, yawqha-anr dawqpaeq banqtaq ni aqcawq-anr yataq nga. Haeq khoer mae cawqcawq ghoer-aq, pyur maqjir ni-eu aqcawq-anr daefzir lavpoeq aqjeq jeq laer, uir seuq seuq, laf dzawr dzawr, dawqmuiq ngae, haeq heu mae. De, cawq ghoer-awr nae nar, khaqmae navmaqtser naqbawr bifnaeq narhaq naeq. De, nawr aqcawq ngaeq gar narhaq naeq nar, nawr ngaeq gar khawf aqcawq narhaq naeqlaf taef-a. Tiqghaq navnav yawqha ngaeq-eu taef-aer pyawq-eu mirnae, aerma tae ngaeq lar-eu mirnae, arlawq nar, aerma, khoerjeq bi aqjeq nga, bi narhaq-eu laer taef-aer maqngeur, marmarni siqnya mawf-awr, marmarni Miqyaer gaq-eu lof-aer, Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae lawr, Miqyaer-euq nuima taq-awr nae, ngar aqjox guiqlanq pyeufnaeq nya paq nga, aqjox-aer cawba naeq nya paq nga, aqyawf aqjeq narhaq luf nga, aqyawf narhaq luf-eu gar aqjox aerkhof nya paq nga laer khoer-aq, maqnarhaq-eu gar aerkhof nya mae laf? Maqaerkhof nya. Maqnarhaq-eu gar aerkhof-eu tsawrhaq aqdzawq argan mae laer taq dawqdaq sanqbof lafkhoer. De teumirnae maqnarhaq-eu gar taq aerkhof, narhaq aqjeq nae narhaq. Khaqmae nae khawf ngeur mae. Nawr aqjeq-anr, nawq nuima lafkhoer aqjeq-anr khanqlanr luf-eu nya. Nar, khaqmae nae narhaq ghaq-awr nae, naqbawr nae jir ya narhaq nga nawq aqjeq laer aer nya nae. Narhaq gar, tiqjeq maqjanr nya khawfni-euq, aerma aqli cawqcawq aqli, aqbur cawqcawq aqli, aqbur nar aqlaf bafdav-awr nae guiqlanq sharnaeq. Yaerbof tiqdeuv navnav, aerma, nawq-anr noeqdov lar-eu jeq, Miqyaer ngaq-anr heulof bi noeqdov lar gar dur nya le laer ghaq bifnaeq nar, haeq ghaq za ler shaw-iq mae. Aqmeq. Haeq khoer cawqcawq ghoer-eu aer guiqlanq pyeufnaeq gar. Tsawrhaqzaq cawqcawq-eu teu aqjeq pyeuf nya. Tanrjoe lof khawf pyeuf nya. Paqliqsaer hawr Leqbir lof khawf pyeuf nya. Maqngeur nar nuima muiq-eu Saqmaqliv lof khawf pyeuf nya. Tanrjoe beu nawr ur-eu jeq-anr daegeuf lar-eu ghaq, yurkhoeq lar-eu, aryamq yurkhoeq lar-eu, pyur shar geuf lar-eu. Maqngeur nar, Leqbir hawr-eu pirma beu ceuq-ir ceuq-ir, nawr jawr khawf maqjawr-eu lof-aer, nawr daef-eu khawf maqdaef-eu lof-aer, maqsiq siq maqsiq. Aerkhawf, nuima muiq-eu Saqmaqliv aer sher. Nuima muiq-eu Saqmaqliv khoerghaq lof-aer lawr. Aqdir aernar, tiqghaq tirghaq maqcawq taf-eu, tiqghaq tirghaq tiqjeuq tirjeuq muir-eu tsawrhaq nga. Aerkhawf, aqyawf nuima muiq-eu mirnae aqjeq nga. Ir-awr nae cawba ir-euq lof. Teumirnae, nawr nuima muiq-eu Saqmaqliv nar haeq khoer mae. Nawr guiqlanq pyeuf-eu mirnae nawr cawq khoerghaq zaq, cawqlar-euq dur laf khoerghaq. Aqyawf nae cawba khoerghaq aqyawf cawq pyeuflar dur laf. Pyeuflar taef-a, pyeuflar taef-a. De teumirnae, khoerjeq tanrjoe dae-awr nae-aq cawq maqcawq ghoer nya. Navpirma hawr-eu Paqliqsaer lof-aer geuf-awr nae jir cawq maqcawq ghoer nya. Arlawq teumirnae-euq cawq cawq ghoer-eu Saqmaqliv nuima muiq-eu Saqmaqliv lof-aer ya pyeuf nga. Oke, nymr pov-aq tser, tiq nyiq smr, nuijer jer-eu nan-anr nae tsawrtsir maqtsir ni nuima jerlov ni bif-awr damq-awq. Ghaqkhaer deuvma 20 deuvzaq 35 jeq laer aertaq laer. Aqmeq. Laqkhaq tiqpov taev naeq ma arlawq. Aqmeq. Haleluya. Bif-eu-aq za-eu navmaqtser laqkhaq caer-eu jeq pyeuf-eu mae laer nawr bif hawsher. De, or, bif ngae nuima-anr muiqlar gar nae-a arlawq. Oke, tser tiq, noeqpoeq-eu jeq nan-anr nae noeqpoeq-eu yawmuiq jeq mrdov laf-awq. Arlawq, Lormav deuvma 12 deuvzaq 1 nae 2 nar, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr, nawq-anr mawrdo lawrnaeq-awq. Mirtsaqzaq daef-eu lof taq daef, nuima bi lavshuif-awr, daefzir yawshuif parlar-awq. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq siqnya-awr nae yawdaef daef-awq laer aertaq. Arlawq teumirnae-euq aqdui Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr noeqpoeq-awr nae daef-eu tsawrhaq ya pyeuflar, pyeufnya dzaeqlar ni-euq ya laejae-a arlawq nan-anr nae. Oke, tser nyiq, huiqlar manrlar-eu nan-anr nae muiqlar parlar ni mr-awq. Arlawq, de teumirnae aqdui daefzir sheuqghae-eu tsawrhaq pyeuflar. Haeqnymr tiqkawv lof tiqpov tur sher. Nyiq-eu myavnuiv nuiv taef-awr nae uqduq tanqmof-awr nae guiqlanq shar ma. Or, ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, ngaq ha haeq heugar nawr zmqmawf-eu, nawr zmqmuiq-eu kuirlaf keuka pyeufnya dzaeqlar ni ngaq ha laejae luf ma. Kakhof-eu jeq zani-aq, ngaq ha mr-eu shar-eu mirnae, ngaq ha laejae mirnae za-eu maqnga. Aerkhawf nawq-eu guiqlanq yawdzanr baqdanae ngaq ha jan-eu mirnae, kakhof-eu jeq, saflar kakhof-eu jeq zaghaq dzeur-euq ma. Aerlawr hawrkhawf, guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlarni nuima taq-eu hawr-eu daefjeq daefkawv-eu heu tsawrkhav khavlarni, Yeqsur Kali lof-aer durlarni, Yeqsur sheuqghae-eu lof-aer sheuqghae-eu tsawrhaq pyeuflarni, nan-anr nae huiqlar manrlarni ngaq ha laejae luf ma. Teumirnae nawr jawr nae cawba naeqlaf. Yawqha-euq nuima-anr dzoeqdzaq mrnya ni, nuinoeq nuisawr khoer nawq-eu dawq-anr tsaqni noeq-awr sawr nyani, nuidur nuilov khawf shiqshaq nuidur nuilov, mirtsaq nuidur nuilov, naef saqdaq nae bifdaef-eu nuidur nuilov maqcan teq ni, nawq-anr taf-eu nawq-eu dawq-anr dawqpae taq-awr nae durlar lovlar-eu jeq bi durlar nya naeqlaf, bi lovlar nya naeqlaf laer nawq-anr tanqshar ma. Hawr nae maqtsaq-eu jeq durlar lovlar lawr hawrkhawf maqbi ghaqlar ni, nawq-eu dawq-anr dawqpae taq-awr nae nuitsaev pyeuf-awr nae-euq ghaqler nyani khawf nawr cawba naeqlaf siq. Aqyawf ghaq aqyawf heugar jawr-eu Aqda-or, myavnuiv nuiv taeq-awr nawq-anr tanqshar luf ma. Nawr toeqciv naeqlaf nawq-eu baqnae. Maqsiq nawr heugar jawr-eu tiqghaq navnav nawr maqpoeq nya laer noeq nar, Miqyaer nawq-anr aernaeq mawf-a de. Miqyaer aer-eu nawq-anr baepoeq naeq ma. Nawr yawpoeq bae. Nawr-aq ngaq-euq zaq ma. Ngaq-euq zaq-or, ngar nawq-anr gaq ma. Ngar nawq-anr baepoeq ma. Ngar nawq naeq-aer jawrluf ma. Taqguv, taqguv, taqguv. Ngaq-anr jan-awq, ngaq-anr ghoe-awq, ngaq-anr dawqpae taq-awq, ngar sheuqghae ma. Arsaq yawmuiq paq-aer saqnya paq-aer ngar nawq-anr sheuqghae ma. Taqguv, taqguv, ngaq-anr jan-awq laer Miqyaer aernaeq mawf nga de. Jan-awq, Miqyaer-anr jan-awq, Miqyaer-anr jan-awq, Miqyaer-anr ghoe-awq, Miqyaer-anr ghoe-awq. Or, Aqda-or, haeq nawr nawq-eu baoq nae nuima nar-eu jeq tseuvdzae naeq-awq. Nuinyir nyir-eu jeq yurdzae naeq-awq. Nuima baw-eu jeq, nuima maqsar-eu jeq, iqbax taqmawf-eu jeq, iqbax maqpyaeq-eu jeq, heu-anr ghaqler-awr nae, Aqda-or, nawq-eu dawqmaeq taq-eu lof-aer jan-awr nae, guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar-eu tiqghaq lof-aer, nawr zmq nya-eu tiqghaq lof-aer, ngaq ha daefnya ni nawr cawba naeqlaf sher. Aqyawf ghaq-anr aqyawf nawq-eu baoq nae toeqciv naeqlaf. Aqgeu ghaq-anr mawrdo maqmuiq nar, uqdzan lan-anr nae aqkuir paeqzaq-anr keuvni Yeqsur tsawrmyanr uqmov taqler. Haleluya! Nuima muiqlar sarlar bibuq ir-awq. Haleluya! Bibuq ir-awq. Or, haleluya! Zawqjir lafkhoer nuima maqmuiq maqsar-eu Yeqsur tsawrmyanr uqmov muiq-awq. Or, haleluya! Maqtsaq maqdzoerler-eu kavpyawr khoer gheu pyav-awr nae, Yahweh Shalom, nawr bi tsaq bi dzoerler-awr bi ghoer bi gaqlar-awq. Nawq-eu gaqjeq nae gaqnya ni, nawq-eu baoq nae toeqciv naeqlaf-awq. Aqyawf ghaq-anr aqyawf nawq-eu baoq nae toeqciv naeqlaf-awq laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Haleluya. Aqmeq. Tiqkhaer khaeq taef-aer khoerjeq ห้องน้ำ ir-awr nae uflar nae saqlaq lof-aer maeqlar mae de.